Cash den man lihe. Instacash. Cumpra y gana al instante. Cu Instacash. Instacash, un producto cu diferente weganan di loto e Loteria di Aruba. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online. Por di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiña ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. Chimichurri Cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi nos no ke tende, pero ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopause, durante i despues di menopause. I ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopause ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda Minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopausa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress. Dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oké i nos ta deliver e baki pa bo. Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Ok, so mi tin purba Wendy's su new chimichurri cheeseburger. La chimi, chimichurri cheeseburger bai busk'é. La chimi, me gusta mucho. New Wendy's chimichurri cheeseburger. Wendy's, different inside and out. Digicel ta empoderá tur superhéroe ku nos ta yama Mama. Mama ta semper kla i konektá ku un Digicel Postpaid Prime Bundle ku data sin fin i yamada ilimitá pa Digicel. Ademas, Mama ta risibí doshen minüt pa yama tur otro number lokal. Tur esaki pa 150 florin pa luna. Bishitá nos tienda awe mes. Digicel, hunto mas mihó! Pochi y mas pochi a yega na Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Pochinan di klei di tur tamaño, forma y grandura. Esaki sí ta un locura pa bo dòrna bo hardin, bo oficina y bo hogar. Tur di nan na un prijs accesibel. Mas economico, imposibel! Esaki ta e momento pa un cambio pasobra bo matanan merece esaki. Pasa bo cu tur trankilidad na Nijhofstraat 12 San Nicolas na Ultimate Landscaping NV pasobra ey tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba, un bon bini den Enfoke pa e dia di awe. Laga nos gradisí Dios pa un otro dia, pidi Dios forsa pa resi e dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bai kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I si bo ta buskando algu di kome, e restorantnan semper t'ei pa bo kla pa sirbi bo un bon kuminda. Por ehèmpel, Red Fish ku ta habrí di djamars pa djadumingu. Djaluna nan ta será. Nan tin un bon piská ta warda riba bo, krokèt di piská, filèt di piská, mochi di djampou. Nan tin lobster. Tur esaki nan tin pa bo un bon sopi tambe. Pasa na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza, number di telefon dos ocho sero, 66 66. Aroneis Food Express ta keda den Lifeng Supermarket. Ya for di Djesunor nan tin kuminda ku ta wòrdu saká bo dilanti, buffet. Anto na un bon preis. Kuminsando na djesun 95 bo ta haya bo kuminda ku su aros, fried rice, tambe su batata fresku asá. I bo ta kis entre kòtsmòl, pòrchòp, galiña, den sous, sin sous, seko, kon ku bo ke, nan ta prepar'é pa bo. Wendy's tin su drive-thru i su restaurantnan. Anto bo por sinta kome òf pasa buska. Nan tin galiña hasá, nan tin salada, nan tin baked potato, nan tin sandwichnan, combo, suso, manera ku bo ke, pasa Wendy's awor aki pa bo saboriá un dushi kuminda. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, ta warda riba bo pa asina bo saboria bo cuminda sabroso. Sí, awor aki, 582 49 50, Kowloon Restaurant ta habri di djaranson pa djaluna tu djamars nan ta sera y awor aki mes bo pasa nan tin bo fried rice, nan tin bo kòtsmòl, nan tin bo Kalko a la parrilla, steak a la parrilla, nasi goreng special, fried rice mane ku bo ke, nan tin roast chicken Chinese style, pork chop Chinese style. Pasa un ratu, 207 20 30 203, tur esei ta numbernan popular i hopi bendí aya na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant, tur dia nan tin special pa bo. Tur dia nan tin un special sabroso pa asina bo saboria. Kòrda ku tucha mars nan ta será. Djaranson pa djaluna nan ta habrí. I nan tin nan kuminda sabroso pa abo pasa buska na unda? Na The Grand Fish. 280 15 15 ta nan number di telefon. Nan ta warda riba bo tambe. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta habrí tur dia. Nan ta tur kaminda rònt di nos isla. Nan ta warda bo den momentunan aki pa bo saboriá un salada òf tambe un wrap òf un sòp den diferente tipo di pan ku ta wòrdu hòrná den Subway mes. Pasa bishitá Subway na e momentunan aki, nan ta warda ariba bo tur kaminda rònt di nos isla. Eat fresh, eat healthy. Café Marily ta keda net pa nort di e retorno di Ponton. Nan tin nan cumindanan crioyo sabroso pa bo saboria. 583 1889 ta e number di telefon di Café Marily. Marina Pirata ta keda na Spans Lagoon. Nan ta será tur djamars i den e resto dianan di siman nan ta habri seis or djatardi pa bo saboriá un bon kuminda for di seis or djatardi, un bon piská, un bon seafood, un kalkó tambe ku nan ta prepará pa bo òf filèt di piská ku kalkó hemix, hopi dushi mes, un five star soup. Pasa un rato Marina Pirata despues di seis or i kome riba pir den un forma romántiko. Aruba su loteria! Kora bon, ta keda parti plaka pa e pueblo, nan tin hopi premio, wante un rato, wante un rato, nan tin hopi plaka pa bo tur dia, tur dia, nan tin hopi plaka pa bo. Esei ta ku Aruba su loteria, si, premionan grandi tur dia. Bo ta kumpra bo katochi, bo ta kumpra bo, bo, bo lucky tree, bo multi X pa multiplika bo premionan, bo loto sinku ku ta, bo ta gana hopi plaka kuné. Bo ta kumpra bo mini mega plus hopi plaka tambe i premionan garantisá. Instacash, kaminda bo no mester warda sorteo. Manera bo kumpr'é, bo tin chèns di gana mesora ku Instacash. Tur esei ku Aruba su loteria Lotto. Marichi Printing ta print tur shirt pa bo. Nos ta borda shirt, nos ta print bo shirt, nos ta hasi trabounan nechi pa bo. Tur size nos tin pa bo, tur color nos tin pa bo, e cantidad cu bo kier y mi kier a bisa bo tambe cu bo ta print loke bo kier, esey nos ta print pa bo. Esey ta na Marichi Print na Gasparito, 586 8989. Eden Garden Coffee House ta habri shete ora y mei, shete ora y mei di mainta cu bo desayuno sabroso y bo coffee amor perfecto. Saborié, pasa bishitá nan aya na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat, ku awor merdia tambe bo ta haya bo lunch, bo almuerso saboroso ku nan tin prepará pa bo na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat. Djadumingo bai kome ku famia na Eden Garden Coffee House. Shownan, Hardcore Fitness Center ta keda na Sero Blanco i bo por mira miembro. I hasi ehersisio tur dia. Mashinnan di cardio, mashin pa train brasa, pia, etc. Tene bo kurpa fit, tene bo kurpa den kondishon, danki na Hardcore Fitness Center na Cerro Blanco. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan ta keda na Bubali i tur dia nan tin nan special pa bo. Specialnan sabroso, kumindanan hopi dushi. Nan tin bo basket, nan tin piská, nan tin galiña, nan tin pork chop, nan tin steak. Hopi dushi mes e kumindanan ta di kushina di Tuku. Bo por yama nan libremente ora bo ta deseá pasobra nan tin lunch te ku dos or, te ku dos or. Pariba di Cheng Supermarket na Bubali ta situá. 568 85 66, 568 8566 ta e number di telefon di kushina di Tuku. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Number di telefon 737 39 39. Nan ta tent glas di auto. Nechi. Lag'é nechi pa bo he tent preto preto si bo kier of medium of light. Tambe nos por tent glas di oficina, sea frosted of preto pa wanta e damp cayente pafó. Tambe nos adultonan mayor, pensionado, ta haya extra descuento. Nos ta duna nan extra descuento na Shell Wheels and More. Mescos tambe nos tin seat cover pa bo auto, stuurwiel cover, nos mes ta yuda pone nan pa lanta style di bo auto. Shell Wheels and More tin tur pa bo, 737 39 39. Bingo Aruba, hopi premio tur djadomingo, djadomingo! Esey ta Bingo Aruba cu tin e weganan di bingo, dies wega di bingo. Want'e un rato. Dies wega di bingo! Bo por hunga bo bingo trankil cu Bingo Aruba tur tur djadomingo. Hunga bo bingo di Bingo Aruba. Nos tin bo premionan di wega un te cu dies garantisa cu miles di florin p'e pueblo di Aruba cu Bingo Aruba. Cerbes Balashi Tapa Cora ta nos cerbes nacional, e cerbes sabroso, e cerbes cu localnan ta bebe tur dia, e cerbes cu turistanan ta stima. E cerbes Balashi Tapa Cora nos cerbes nacional. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Esei ta potato chips di Pringles. Saboriá e snack perfekto pa tur momento. I esei ta potato chips di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Kumpra bo bateria Duracell i pasobra e ta dura mas pa bo aparatonan. Por ehèmpel, bo remote control, bo remote di porta, bo remote di televishon, radio portátil, bo flash di kámara, bateria Duracell. Gianni's Nutrition Center ta habrí tur dia, di djaluna pa djasabra, pa bende bo bo suplementonan pa kontrolá bo hormonanan. Si bo ta un hende, por ehèmpel, edat ta subi, menopousa, bo mester bai Gianni's Nutrition Center buska bo suplementonan pa kontrolá bo hormonanan. Bo vitamina, bo proteina, nos tin tur pa bo na Gianni's Nutrition Center. Cesar ta keda na Gloria. Nan ta habrí na Cesar, na Gloria. Habrí, sí. For di diesdos or di merdia, pa bo bin lunch, saboriá un dushi keshi yená, un grilled skirt steak, un Caribbean pasta, un shrimp pasta, funcha sa ku keshi, chicken wings, burger. Un lunch meeting, e lugar perfecto ora aki ta Sizzle, ku ta keda na Gloria i nan tin e nan menu completo i habri te ku dies or di anochi. Nachico ta sigui ku su campaña, Sigura bo auto, sigura bo mes tambe. Si na dado momento Dios tuma bo, Bo seguro di entiero ta kubrí. Esei ta ku Nagico su kampaña. Hasi bon uso di Nagico su kampaña pa asina bo ta sigurá i kubri bo entiero. Lucho Towing tin servisio di forklifter, servisio di trùk pa ora tin mudamentu. Tambe nos tin servisio di takelwagen, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá pasobra nos ta sigui normanan internashonal i nos ta wòrdu akreditá ku ekspertonan di eksterior. 583 14 15 Tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèstnan antigeno prostátiko, hasi tèstnan spesial di sushi, tur esei ku Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita. Bo mester bishit'é pa asina bo hunga bo weganan di mesa y bo weganan di jackpot den curason di playa, Wind Creek Crystal y Seaport Casino. The Olde Molen ta habrí pa bo. Nan ta habrí te cu tres or di mardugá, den oranan di anochi te cu tres or, cu un cushina completo, den fin di siman te cu cinco or, seis or. Pasa Olde Molen y disfruta Di e ambiente i e kushina ku nan tin te den oranan di mardugá. Footfit i Birkenstock ta haya kolekshon nobo konstantemente pa bo slòf i bo sandalianan konfortabel pa bo pia. Bishitá nan na LG Smith Boulevard i buska bo slòf i bo sandalia. E klásikonan di Birkenstock ta warda bo. Meskos mi kier a bisa bo ku Backstage ta zòrg pa bo manicure i bo pedicure. Bo spa, bo facial, tur esei nos por hasi pa bo. La Moderna ta pakus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Esei ta na La Moderna. La Moderna den Kaya Grandi, kaminda chipi chipi tine. Bo mester un flus, un kamisa, un dashi nechi, un sapato, un karson, un faha. Awel e ora ei nos ta warda bo. E dama ku ke lusi ku un bunita shimis. Of tambe un blus, un karson nechi, un sapato nechi, nos tine pa bo. Sapato pa mucha, tambe nos tin pa bo na La Moderna. Bishita nos! Do It Center tin tur material, pero tur material pa instalashon di koriente. Nos ta keda na Kamakuri, na Sabaneta i Super Do It Center na Shaba. Pasa bishita nos un rato, pasobra nos empleadonan ta bende bo loke ku bo pidi. Nan sa kon pa yuda bo tambe pa kumpra bo kosnan pa instalashon di koriente. Super Do It Center tin un supermerkado ku ta bende bo bo karni, bo berdura, bo fruta, bo komestibles, tur kos pa bo kas. Na Shaba e ta situá. Aruba, kòrda tambe riba Wing Tun Home Center. Wing Tun Home Center ta situá pa bou di Top Car. Nan ta habrí na e momentunan aki na Wing Tun. I nan ta kla pa sirbi bo ku tur loke bo mester pa bo kas, tur loke bo mester pa bo restaurant, kosnan pa kushiná, kosnan pa kushina, fòrki pa bo kome. kuchara, konan pa pone sòpi, ku tayó pa sirbi kuminda, pa restaurant i pa kas, e kantidat ku bo ke. Tur esei bo ta haya na Wing Tun Home Center. Kosnan pa warda kuminda. Mueblesnan tambe na segundo piso. Pasa na Wing Tun Home Center, nos ta warda riba bo, pasobra tur kos ku bo mester pa bo kas, ta aki bo ta hay'é. Wing Tun Home Center. Aruba tambe mi ker recorda bo ariba Les Capuchinas cu ta keda pabou di Wintun. Fo'i mainta bo koffie, bo desayuno, un amplio menu nobo cu nan a pone pa nan clientenan. Merdia bo por bin lunch tambe. Nos ta ei pa bo. Pasa bishita nos un rato. Aruba no lubida tambe ariba. Un 25, Number pa nos adultonan. Si bo ta sinti bo mes so, bo ta un adulto mayor, yama nos na un 25, kombersá ku nos un ratu. Nos ta ei pa bo. I nos por bisa bo tambe ki aktividat tin pa bo komo adulto mayor. Un 25, Number pa adulto mayor. Aruparking a kuminsá introdusí bèk e parkeo reglamentá den Oranjestad. Bin den playa, bin shop trankil, pasobra awor ki bo tin lugar pa para. Bo ta paga y kla bo ta. Esey ta cu Aruparking, cu t'ey pa yuda e pueblo di Aruba pa nan tin lugar pa nan para ora cu nan ta bin shop den playa. Haci uzo di e servicio di Aruparking. Simart t'ey pa bo. Simart ta un supermercado completo cu beleg fresco, carni fresco, semper cu descuentonan special ariba tur loke nan tin pa e pueblo. Esey ta na Simart. Simart ta na Cumaná, ex Texas, parke lot grandi, servicio tremendo, nan tin un bakery, bo por haya bolo, bo por haya pan fresco, carni, comestibles. Ariba tin un lugar bo por desayuná, un restaurant, bo por lunch i tambe pasa rato dushi, sintá ta kome trankil. Esei ta na Simart. Nan tin un lugar pa bende paña, nan tin lugar pa bende kosnan eléktriko, tur esei nan tin pa bo. Pasa bishitá nan un rato. A teki pa bo. Risibí 20% di deskuento riba flank steak, pork collar i pork chop na Simart. E dianan di dal bocht pa bocht pa bocht pa haya lugar di parkeer den Caya Grandi a pasa. Desde dos di mei, Aru Parking t'ey bek. Pa solamente dos florin bo por parkeer cerca, facil y sigur di bo destinacion den Caya Grandi. Y e miho parti ta, tur vak gel a bira blanco, dus bo mag di parkeer unda cu ta. Pa mas informacion sigui nos riba social media di Aru Parking. Aru Parking, cerca, facil y sigur. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashi, sernan keri of mascota por bay laga nos y nos famia no semper tin oportunidad di comparti cu nos. Pero awor, semper lo tin un persona cla pa combersa cu bo. Yama un 25. Telefon pa adulto mayor i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, Telefon pa adulto mayor. Shonan ku ora pasa kampion no, kampion ta warda bo, kampion self service ta warda bo ku piská tur dia. Kòrda bon, awor ki bo ta haya bo piská kòrá na mochi, piská kòrá kòrtá na mochi, sabroso, bo pargo kòrtá na mochi, pasa buska di bo na kampion. Tambe bo por pasa buska bo siboyo pika temperá, filèt di tuna tambe nan tin pa bo, nan tin wanste ku kabes pa sòpi, Kampion ta warda bo. Nan tin pan dushi ku drigidek, banana pa hasa. Tambe bo por haya na Kampion si bo kier. Ma ainda tren pan, pastechi sabroso, kroket, hamburger, hamanek, tur esei tin pa bo na Kampion. Pasa bishita nan un rato durante dia, buska bo piská fresko si bo ke, pargo, na mochi, filet di tuna, pikuda, tambe wanste ku kabes, tur esei nos tin pa bo na Kampion. Bishita nos un rato, nan ta warda bo. Shona notisia triste a drenta awe den oranan di. Mainta, Dakota ta di luto. Sí, Dakota ta di luto. Un señora hopi stimá, un gran persona, a bai sosegá. Un morto inesperá. Un morto inesperá. Un señora alegre tur ora. Un señora ku a lanta su yunan ku hopi rèspèt den komunidat, ku hopi rèspèt. Tur su yunan. Topa ku nan ku hopi rèspèt. Nan ta trata kada persona ku nan topa. Ta trata aki di señora Ana Yearwood. Señora, un pilar di misa di parokia di Dakota. El a bai sosegá. Mainta a haya su falta, a bai buska su drechi i bin topa kuné sin bida na su kas na Dakota. Anna Yearwood, persona hopi konosí, hopi stimá den Dakota, un pilar di misa, manera mi a bisa bo, pilar di parokia di Dakota, un persona ku ta toka den kor di Dakota tambe. I kiko mas nos por bisa? Ku su alma sosegá, ku su alma sosegá. Un dushi hende, un nice hende, un hende hopi alegre. Aparentemente el a bira mal ayera y awe el a lanta sin bida y nan a topa cune morto na su cas. Di parti di nos, e ta un fiel oyente tambe, su yunan tambe ta fiel oyentenan, fiel oyente di nos noticiero Enfoke, siguidornan di binticuatro ora, y nos ta manda palabranan di hopi forsa na tur e rumannan Yearwood, Tony y otro rumannan cu ta traha na na DIMP, na belasting, otro ta traha na American Airlines. Nos kier a manda palabranan di hopi forsa na boso tur. Si boso tin mas ruman, hopi forsa na boso henter famia y cu boso mama descansa, cu su alma sosega. Un hende hopi dushi a bay laga nos, un gran dakotero a bay sosega. Ana Yearwood, 81 aña. Pasa su restonan. No tin dia di entiero ainda. Nos ta bai para keda pendiente bo wak ki dia ta bai ta entiero di señora Ana Yearwood. Mientras tanto nos tin hopi informe pa e comunidad di Aruba awe por ehempel segun ATIA segun ATIA pa e acontece di gobierno tin biaha mester bai den media. Esey ta loke ATIA bisa. Un punto importante pa gremio Aruba Trade and Industry Association, ATIA, ta comunicacion. Esey ta netamente loke no tin y e gremio ta lamenta esey. E comunicacion entre Aruba Trade and Industry Association, ATIA, y gobierno no t'ey. P'esey Herrick Henriquez, presidente di ATIA ta lamenta. Y esey ta pone cu hopi biaha nan mester bay media pa yagun contesta. Nan a manda carta, manda email pa comunica. Hopi biaha ora nan bay media asina ey nan ta haya un contesta y esey ta algo di lamenta. ATIA ta comprende cu gobierno ta druk, esey ta algo nobo, pero comunicacion ta importante y sinta scucha. E gremio a manda hopi carta y finalmente nan a haya un reunion na parlamento. Ora bay na reunion aki di un ora, pero a dura tres ora. ATIA bay cu su expertonan y nan a papia riba efecto, pero no di BBO na frontera. E punto ey no a bin na mesa te na final. Aki nan a papia riba efecto di e cambio di ley di BBO desde prome di januari. Ta spera ku e komunikashon por bira mihó. Esei ta e speransa ku Atia tin di parti di nan. Ta algo ku e jammer ta hopi bia bo di ku bai den media pa bo haña un kontesta. Nos ta nos ta manda karta, nos ta sa manda emails, komuniká, pero hopi bia ora bo drenta media bo ta bai haña un kontesta. Anto esei ta e jammer. Ya nos a komprendé nan ta druk, e ta algo nobo, pero. E komunikashon ta importante i sinta skucha. Un ehèmpel, ora nos nos a manda asina hopi karta, ora finalmente nos a haña un meeting na Departamento di Impuesto ku nos a bai ku nos ekspertonan komo ATIA, un meeting gescheduled di un ora, nos a keda nan kasi tres ora papiando over di efekto no di BBO na frontera, so esei no a bini na mesa, el a bini na mesa nèt na final, nos a papia over di efektonan di e kambio di lei di BBO per ein yanüari. Ki efecto ta? Dus unda unda nos a papia over di e directeur groot aandeelhouder, verleggingsregeling etc. Dus e BBO na frontera na final a bin eventjes te pas pero pero ya e comunicacion mare por bira mas miho. Esei ta pues palabranan di Herrick Henriquez papiando ariba e comunicacion entre ATIA y tambe gobierno. Nan ta E e komunikashon ta hopi malu i bo mesa gobièrnu tin tempu bo sna. Ora nan sinta ruman nan ta bo mesa abo tin ku chupa nan tras, bo tin ku manda mil karta, despues bo tin ku bai den prensa, despues ku bo hasi mil intento via karta, email etsetera, bo mester bai den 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 bo tin ku bai aserká nan via media, anto e ora nan ta kore reakshoná i nan ke sali rabiá tambe riba bo. Esei ta e style di e gobièrnu aki. Asina nan ta traha. Mientras tanto, tin un persona ku ta kontento ku lusnan pa San Nicolas, i esei ta Errol de Freitas. E ta awor presidente, E tabata, nan di ku ora bo, pa bo ta presidente di San Nicolas Business Association, bo mester ta un doño di un negoshi na San Nicolas. Pero e no ta doño di negoshi San Nicolas. E ta traha pa e ex presidente di San Nicolas Business Association, anto e ta traha pariba y bo mes sa, San Nicolas Business Association gusta of laga nan, nan ta zorg pa e negoshi di nan, di e presidente cana bon. P'esey nan ta usa e vehiculo di San Nicolas Bay Association no pa draai economia na San Nicolas. Nan a coge e e vehiculo aki pa move nan negoshi pa e negoshi biba bon usando influencia di San Nicolas Bay Association. Esey ta pasobra si bo wak San Nicolas, San Nicolas Bay Association ta haci nada, nada pa San Nicolas. Ni ku nan rabia sapateá ku nos, esei ta e realidat di bida. Bo pasa den kaya, punta Errol de Freitas, ku ta di San Nicolas, supuestamente, ki dia el a wak un un negoshi nobo habri ora bo pasa den kaya. Bis'é menshoná mi un negoshi nobo ku a habri na San Nicolas. Kiko San Nicolas Business Association a hasi pa San Nicolas? Naturalmente, nan tabata kla pa sera un bon kontrat ku e hotèl pariba pa bende kímiko kaminda nan ta traha, lokual ta bon pasobra esei ta nan negoshi, pero nan ta usa e vehíkulo di San Nicolas Business Association pa por penetrá tur kaminda pa asina nan por zòrg pa nan negoshi kana bon. P'esei nan ta us'é. Anto e ora e presidente a retirá, awor el a pone su trahadó Ku no ta doño di negoshi. Segun bo komprondé, bo mester ta doño di un negoshi pa e negoshi pa bo ta presidente di San Nicolas Association. Kisa San Nicolas Business Association. Kisas mi ta robes, pero esei ta informashon ku ama haya. Awor, mirando ku e ta presidente, ami ta sa mi ke el a bira presidente, ruman. Mirando ku el a bira presidente, e ora ei e a duna palabra pa ku dia ei i a demostrá ku nan no ta kontentu ku e hotèl na San Nicolas a para. Awèl, el a para, bo tin ku bai chèk dikon el a para. Ami ta pro e hotèl na San Nicolas. Nos tur aki den ta pro hotèl na San Nicolas. Pasobra ta mester un desaroyo. Pero tin weganan ku ta wòrdu hungá i naturalmente tin hendenan ku no ta di akuerdo ku e hotèl. Tambe nos ta respetá, nos no tin problema. Nos por tin ku respetá opinion di tur hende. Pero e hotèl ta pará. Ni maske e doñonan a manda un komunikado pa aklariá ku nan no ta traha kontra lei, aparentemente sí nan ta traha kontra lei. Pasobra hues a dikta un sentensia i nan a sigui traha. Nan a wòrdu konsehá dor di nan abogado Anthony Ruiz ku no a ku no a zòrg pa nan su klientenan respetá e hotèl òf e sentensia di hues pa e doñonan para e trabou pasobra tin un sentensia di hues. Anthony Ruiz Un bisa nan of a bisa nan of kon mi no sa pero e trabou a sigui. E ora e un otro intento a bay corte anto hues a bisa mi por dicta dos biaha sentencia pa mesun con. Mi a dicta un sentencia caba. Ta ke a bay robes anto? E ora e saca afo cu e trabou a sigui anto e ora si e trabou a para. Anto e ora e cuestiona Anthony Ruiz pasobra e ta nan abogado, e ta bringa pa nan y e ta bringa contra nan, e ta bringa pa nan, e tin 10,000 pechi bisti. Ke men e ta hunga huon ku ku wega, e no ta íntegro. Pasobra ora bo ta íntegro bo ta para, òf bo ta karni òf bo ta piská. Bo no por hunga karni i piská. Esei ta loke a sosodé. Pero San Nicolas Business Association ta wak negoshi pasobra nan ta bende nan hendenan e mes i su esun ka hala e stul p'e, pasobra ta su doño di trabou, ta esun ka hala e stul p'e sinta awor komo presidente. Anto. Nan ta wak negoshi prome ku tur kos. Paso pa San Nicolas mi wak nan move un dede, paso ke Dubai tin negoshi ta sera na San Nicolas i poko a poko mas ekonomia ta kayendo na San Nicolas. Ke si San Nicolas Business Association traha pa San Nicolas a otro pero kon esun weso. Nan ta traha pa nan negoshi. Pero Errol de Freitas a disidi di sali na vanguardia di Minister Geoffrey Wever. El a bisa si Minister Geoffrey Wever ke bin ku extra lus pa San Nicolas, e ta mas ku bon bini. Pasobra Minister Geoffrey Wever a bisa ku e ta zorg pa ko drai na San Nicolas i ku lus di Pasku desde mei awo ya kaba for di China ta biniendo container di lus pa pa e kon ta bisa? pa e pa lusi San Nicolasnan ku lus. Kòrda bon, por ful pariba, si bo ke atraé kos, bo tin ku pone lus kòrá pariba den e hot zone, e red zone. Ya, pone lus kòrá den Rembrandtstraat, den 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 Kaya Grandi San Nicolas, pa nan sa ku esei ta e zona. Ta un forma di atraé komersio, pasobra ta esei ta e komersio ku kisas mas ta drai pariba, apart di botika, un banko, etsetera, ku tin pariba. For e rest, e negoshonan ku ta drai pariba ta negosho di prostitushon i ku e barnan ku ta habrí por drai ariba esei. Ta esei ta e úniko ku tin pariba, pasobra for de rest, mi ta mira mucho kos den e kurason di San Nicolas. Tin algun restaurant aki aya tambe, pero masha limitá loke ta negoshonan pa San Nicolas. I San Nicolas Business Association un ta wòri ku nada pasobra nan ta wòri ku esei. Nan ta bezig ku otro negoshi, ku ta nan negoshi. E ora laga nos skucha Errol de Freitas sali na defensa di e lusnan ku Minister Geoffrey Wever buska for di China pa asina laga San Nicolas lusi. Ami personalmente ta haña e minister di economia hopi hopi dinamico, personalmente, ya. Si bo sa ora bo bisa cu si mi ta haña bo sa esaki ta spot mi no ta mi ta haña esei un poco sarcastico pasobra berdad aña pasa nos tabata den un scuridad Caminda cu Minister President durante di nos feria mester tuma decision pa nan a caba. No ta dje e luznan den cayanan no ta traha. Ke men sai ta un parti, anto mi tin cu bisa bo manera ta DOW, DOW y Elmar a yega na e areglonan caba pa drecha situacion di coriente. Awo, si e Minister di Economia ta bira bisa cu e ta e ke pone e ke pone e extra luznan, ey, welcome. Bo sa dicon? Pasobra nos ta semper den e mas scuridad cu tin. Hopi di tur cos cu ta scuridad ta kinanan. Ke men, bo sa, e conan chikito einanan, no, no, mi no ke drenta den nan pasobra m'a bisa nos ta bay tin un rueda di prensa no, otro siman cu nos ta bay bin riba e topiconan einanan, nos economia y con nos ke wak, con nos ke dreche. Bo ta, bo ta bole purba hincami den coy, boss. E, wak, laat mi splica bo. Ami no a papia cu Minister Wever ayera. Right? Y y e hecho ta cu cu nos ta bay tin un reunion si. San Nicolas Business kico nos ta haci como un gremio ta bon pa nos miembronan y pa pueblo y nos y nos rumannan den San Nicolas nan mester sa. Nos no ta bay afo ta busca conflicto pero y nos ta nos ta keto or pasobra nos ta trahando ora bo ta trahando bo ta keto bo no ta sali papia locual bo ta haci anto e no ta cla. Nos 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 ta den e regeringsakkoord di gobierno. Ya, mi ta kòrda muchu tempu ku un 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 NGO ta den esaki. Awor tin sierto kono ku nos a pidi, nos a entregá manifiesto, nos tin kombersashonnan tin i material tin. Pero e e di lokual ta pasando den esaki, e siguiente rueda di prensa nos ta bai papia riba e kosnan ei. Pero kontestá bo pregunta direkto pasobra ora nan a yama mi pa pidi e entrevista aki, nan hasi mi e mesun pregunta ei nada. Nan nan message mi pasobra tur nan ta bisa, si bo ta tin, no. Mi no tabata tin un reunion cu cu Minister di Economia, tin un tin un un relacion respetuoso cu Minister di Economia y si nos ta bay traha nos ta trahando nos ta trahando riba un plan. Pa nos ta duidelijk un rato cu otro, no tabata tin un reunion. Dicon nos ta haci pregunta? Pasobra ta Minister Wever a bisa cu E lo tin un reunion cu bosnan ayera. Si, e, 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 e reunionnan cu nos mester a tin a wordo posponi. Pero mi ta bon pa mi splica cu, cu nos ta lo haciendo locual bo ta yama un ronde van de ministers. Den e ronde van de ministers, nos ta papia di ministers di e presupuesto, di e presupuesto cu tin y kico ta, kico ta dirigi na San Nicolas. Esey ta e rondo di, di e ministers. Anto, si nan no tin locual nos kier den San Nicolas, eynan nos ta trece dilanti. Anto esey ta tumando lugar dos bia, dos bia nos ta topa un minister un pa un pa un, pero nos ta bay yega prome ke final di mei. Masha danki Errol. Dai, thank you. Esey ta Errol de Freitas cu a su hefe, su doño di trabao a pusha e stoel di San Nicolas Business Association awor como presidente pa asina e por sigui maneha e conechi p'e, p'e porta keda habri pa nan por maneha de laatste un cos Pa entre otro nan negoshi. So nan ka, bo mesa nan ta. No me no me. No me no me. Pa bo ta presidente di San Nicolas Business Association, bo mester ta doño di un negoshi, director. Bo no por ta e mucha manda. O bo ta trahadó di Hernandez, el a hala pone abo dilanti y boso ta mas mep cu Betico. Ta con bo ke maneha? Boso a sinta den skochi di gobierno. As a matter of fact, e minister ta bisa la papia cu bo, abo ta bisa bon papia cu ne. O nos no sa mas ken pa kere, pero en todo caso, Ku bo tei o bo no tei, San Nicolas no ta progresando y esei ta un realidad. Bo por rabia, bo por no gusta, ku bo teinan bo no hasi nada tampoco pa San Nicolas, pasobra bo ta haciendo, abo y bo hefe ta haciendo tur cos pa boso mes un saco. Pero Speed, un bom a cay aki. Ke pasa? Den e proceso un bom a cay akinan. Corte a dal. Oh oh. Ya viste, Benny. Corte a dal gobierno un sla duro e siman aki. A ordena gobierno pa paga e ex director di inmigracion su salario. A kita e salario for di dje for di momento di dia diestres di juli binti 22 e manda un carta bisande pa dun'e como castigo disciplinario su retiro de inmediato. Op staande voet ontslag. For e tempo ei Gerald Fingal no a ricibi su salario mas. Gobierno a kita Gerald Fingal op staande voet diestres di juli 2022. Bisa ken a kite, bisa ken a kite paso. Pero mi ta kere andin a cuminsa e proceso, pero ta Rocco Chong a kite, paso ta diestres di juli 2022 Rocco Chong ta minister. Rocco Chong a bira minister na november 2021. Fingal a entregá su opheshon dia 12 di ougùstùs 2022, ke men un luna despues ku nan a kit'é, el a el a entregá su opheshon, el a bai den bezwaar. No a hasi nada ku e kaso mas pa kual Fingal na febrüari a disidí di akudí na korte pasobra e no tin trabou i e no tin otro entrada. P'esei el a pidi un voorziening bai voorraad. Esaki ta brinda e posibilidat pa ehekutá un veredikto di di biaha, ounke e kaso prinsipal òf apelashon no ta kla ainda. A bin padilanti ku e motibu ku a pidi pa su retiro inmediato ta debí na su inkumplimentu pisá pa ku su debernan. E inkumplimentu aki ta asina serio ku no por papia mas di konfiansa den integridat di Gerald Fingal komo funshonario públiko. Gobièrnu a bisa ku el a violá sekresia di trabou di na yüni 20 2016 i no a kumpli ku su debernan i a permití ku su personal a violá reglanan di trabou. No a hasi nada ku e violashonnan, a aseptá regalo i tolerá tambe ku su persona ta risibí regalo. En general a bisa ku el a duna mal ehèmpel i no a aktua kontra aktitutnan robes di su personal. Loke ka hala atenshon ta ku Fingal mes a representá su mes den e kaso aki ku el a gana. El a bisa hues den e kaso aki ku nada di e akusashonnan ei ku a hasi kontra dje ta bèrdat i ku den kaso di bou den prosedura loke el a demostrá ku e no a hasi nada ku meresé su retiro dje forma aki. Pero su situashon ta difísil ya ku for di yüli 2022 e ta luchando kontra su retiro i e no a risibí su salario mas. I aki el a haña su mes den un situashon ku e no por kumpli ku su obligashonnan finansiero, manera pago di su hipotek i pago di otro préstamonan ku el a hasi den pasado. E su petishon ta pa sigui risibí su salario miéntras ku e no ku no tin un desishon final den su kaso. Pa kuminsá i pa bai di akuerdo ku un petishon asina, mester eksistí un chèns grandi ku e por gana su kaso den bou di un prosedura i ta eksistí su situashon Un situashon serka e funshonario asina serio ku no por spera di e funshonario pa e spera òf e warda riba resultado di su bou di un prosedura. Gerald Fingal ta un persona ku a tende servisio di gobièrnu for di aña 1995 i a traha diferente departamento manera den Kuerpo Polisial, Rekurso Hurmano, DRH, promé ku promé ku a nombr'é komo hefe di Yasa na aña 2014. Promé ku 2016, nunka tabatin un investigashon disiplinario kontra dje. Tin un historia largu i grandi pasobra na 2016 a skuch'é komo testigu den investigashon kontra un subalterno di dje, un kaso ku ainda ta habrí despues di shete aña. Loke ku a pasa den e kaso aki ta ku a pidi pa su retiro i no tin un kaso penal ku a kuminsá kontra dje i pa kolmo na mei 2021 a deshasí òf reorganisá Yasa i no a hinka Fingal den funshon igual den e organisashon nobo, esta Migrashon Aruba. Despues kalante e organisashon nobo a bolbe tuma kontakto ku Fingal pa papia kuné riba su inkumplimentu di debernan komo funshonario públiko. Naturalmente el a reakshoná bisando ku ta inhustu pa bin reklam'é e momento ei pa algu ku supuestamente a sosodé shete aña pasá, shete aña promé. Pa loke ta e kaso mes, Gerald Fingal a presentá prueba di banko ku ta demostrá ku e tin un atraso grandi den pago di su hipotek i otro préstamonan ku el a hasi. A dun'é apénas tres siman pa paga un suma di mas ku 35,000 florin. Esaki ta motibu sufisiente ku tin nesesidat urgente den un desishon den su kaso. Pa demostrá ku el a falta ku su debernan laboral, mester por demostrá ku e tabata responsabel pa esaki. Ta papia ku tin un kombersashon getap, pero e no e no ta den e doshé di Gerald Fingal. A papia ku e lo a informá. cu tin un inval ta bay tuma lugar durante Aruba Summer Festival. Y e relato di esaki cu tin den e dossier no ta suficiente pa bisa cu e ta culpabel den esey. No a keda demostra te cu awo cu e no a actua contra pleegverzuim di su empleadonan. Corte ta bisa cu e solo hecho di acepta regalo no ta nifica pleegverzuim, pasobra den su carta di retiro no ta menciona e asunto di acepta regalo sabiendo cu tabata spera cu e ta haci algo of duna algo a cambio manera e formulacion den ley ta. Loke nan ta menciona como regalo tabata cuminda pa e persona den fin e personal den fin di siman, banners cu tabata pa e pa e departamento y television y standnan cu despues a resulta di ta di un miembro di personal mes. E kumindanan tabata pa personal ku ta traha èkstra òf èkstra duru durante un periodo i ta hasi e bònnan aki ku ta wòrdu pagá dor di Directie Financiën. El a el a haña entrada grátis pa algun evento, meskos ku diferente otro hefe di departamento, pero no ta demostrá ku a pidi òf duna algu a kambio. Korte a konkluí. Tambe, ku durante tratamentu dje kaso, gobièrnu no por a demostrá di ki forma Gerald Fingal a hasi mal uso di su funshon komo hefe di departamento i di ki forma el a hetsòp e personal di Yasa kontra desishonnan di Konseho di Ministro. Mas ainda, si esun enkargá e tempu ei ku imigrashon, esta Matos, tabata presente den e reunion ariba e sistema di Yasa ku a tuma lugar na ofisina di Gama. Pues korte konkluí ku ta formula di forma general y no hustifica pa cual corte pa pa cual motibo corte no por evalua of bisa concretamente cu Fingal a haci su mes culpabel na e puntonan di su doño di trabou. Tambe den e carta di retiro ta papia cu Gerald Fingal tabata forma parti di un organisacion criminal dedica na contrabanda di hende. E hecho penal aki di ningun forma a wordo splica of proba. Ku e echo. No tin un kaso penal kontra dje tampoko. Konklushon ta ku e karta di retiro lo no tin chèns den un bou di un prosedura pasobra no a proba ku el hasi su mes kulpabel pa e motibunan pa kual a pidi su retiro. Pa evitá ku e ta wòrdu perhudiká mas tin un motibu tin un motibu pa tuma un desishon awor aki Kaba riba su petishon, esta di schors suspendé e desishon di retiro de inmediato. Esaki ta nifiká ku e mester haña su salario desde diestres di yüli i mester sigui pag'é te ku dia di awe. Esaki pues ta e desishon di korte. Nos kier a felisitá Gerald Fingal pa esaki pasobra Gerald a pasa dor di manera bo ta bisa fe yüli. Pero manera Spit a kuminsá bisa foi binti 21 kaba Andin Baker ta buska manera pa persiguié. I hasi tur forma Andin mea bai, awor Gerald ta bin bèk. El a gana su kaso, hues ta bisa ku no tin nada riba dje. Gobièrnu a tira un akusashon kontra dje bisando ku e lo ta forma parti di un organisashon kriminal, ke men Gerald Fingal ban serio, ku e ta den un organisashon di kontrabanda di hende. Come on. Ke men nos konosé hopi hende, nos konosé otro, pero bo por bisa hopi ko, pero ami no ta kere. Mi tin ke manda en kandela pa un hende, pero mi ta kere Gerald Fingal ta den ningun organisashon kriminal, ni den kontrabanda di hende, ni nada. Gewoon, gobièrnu no gust'é, aparentemente nan ta bisa ku tin un otro pensamentu polítiko, anto esaki ta puramente persekushon polítiko. Straño. I ora bo tende ken ta su mihó amigu? Ken ta su mihó amiga, anto mi ta haña straño. Ke por ta un otro kolor ku no ta esun di gobièrnu. Juist. Ke men e e e e gobièrnu gewoon kek koe un kek riba Gerald Fingal kite anto nan ta wòri pasobra nan ta nan pero bo ta bo ta manka e hòmber pasobra hopi tin salario en por paga su hipoteka en por paga su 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 debenan hinke den problema finansiero pero tin un Dios ta obra riba i hues a disidí ayera ku Gerald Fingal mester haña su salario bek y gobierno mester bay wak con e ta haci cu su retiro pasobra su retiro no ta balido e bou den procedura lo continua pero ya caba adelanta anto cu ora bono e mes defende su mes ni abogado e no tin e mes tabata su mes un abogado pasobra su storia no ta cambia el a bay el a splica huez con e co ta y huez ta duna e razon Gerald Fingal tin cu haña su salario bek for juli, augustus, september, october, november, december, januari, februari, maart, april, mei. E kerato juni. Sam completo ko irun un loto bagana. Un ko completo bo ta haña aki Gerald masha bon. Anto mira aki Gerald cobra nan cu interes pasobra abo pasa den duro. Anto Andin Baker cu Rocco Chong campeon mundial pa persigui hende pa hunga cu pan di hende y nan tin cu sintié ruman. Nan tin ku sintié, pero bo sa kiko tin bia ta pasa? Mi tin un problema ku kada bia hende ta hiba gobièrnu, korte, gana, etsetera. Ta un momento ku bo tin ku pone e minister personalmente responsabel. Pone un, traha un kaso sivil kontra e minister. Pa nan sintié den nan sako, pa nan sintié den nan kartera. Pasobra tanten nan ta wòri, gobièrnu ta paga, gobièrnu ta pèrdè, abogado, ken, nan ta paga nada. Pero nan ta disidí i nan ta manka bida di hende, daña nòmber di hende. Mira un tanto barbaridat ku nan a pone riba papel kontra Gerald Fingal. Nos tur konosé, hende di bon famia, bon hende, anto bo ta bai daña su nòmber, kit'é fi trabou, para su salario. Manka e homber ken por biba, en por traha, en por cobra. E poder politico. Pero e poder politico bo si cu cora no. Tur co cu subi tin cu baha. Y bo si sigur como politico. Anto tene cuenta cu esey. Y bo sa tin bia politico no ta baha como minister, baha como parlamentario. Anto espe no ta bisa bo mane, hombo, ora bo e co e trabao aki ta mal agradecido. So bo ñu entra papia cu mi, ñu entra worry cu mi. Ya, pero si bo tabata degasiado ora bo ta ministro. Esey ta co. Esey ta e punto. Trata hende manera bo ke pa hende trata bo. Y como parlamentario, como minister, no lubida y corda semper riba the day after. Corda riba the day after. Awe bo ta minister, tur hende ta core bo atras, ey Smit, Smit, Smit. Geen chupamento. Dia bo no ta minister mas, niun hende ta worry cu bo. Ke men trata hende bon, pasobra un dia lo bo no ta minister mas. No kere ku bo bin pa keda ministro, solamente si bo muri komo ministro. Bo no ta bin pa kobra penshun komo ministro, ta kuater aña bo ta bai hooguit ocho i despues San Pet. Ayo, es ku Dios ke. Bo nochi drumi dushi. Ke men no kere me bo bin pa semper. Trata hende na modi drechi, pasobra mañan ku Dios ke ta hende tin ku trata bo bek. E bida ta dal buelta. Kòrda bon, bida ta keda dal buelta. Bo sa daña nòmber di hende. Buska manera pa manka hende, ata el a gana su kaso. Awor bo tin ku pag'é. Anto straño, DRH ta persiguí Gerald Fingal. Gerald Fingal si kuminsa ta hasta tweede man un dado momento na DRH. El a traha hopi aña na DRH. Ke men ta un gai ku konosé leinan di LMA. Ke men ora bo bai kontra Gerald Fingal, nan ta bisa bo, nan ta bisa bo na hulandes, bo mester bin, bo mester kom uit goeie huizen. Bo mester sa bo stof. Pasobra e sa su stof. Esei ke men ke ta e ta walk free riba kiko e hasi, pero ora bo bai kontra dje, perkurá bo tin bo bo konan bon hinká den otro. No bin tira un kos riba dje, anto ora hues bisa bo, pero den e doshé no tin nada. Gewoon skibi un kopo, un ko riba papel, daña su nòmber, bai korte. Laga e bai paga abogado pa e bai haña su mes den gasto. Awor, danki Dios, e mes konosé leinan laboral di gobièrnu, el a ma e me a bai I el a sali eksitoso pa kual nos kier a felisit'é i ban spera kiko ti pasa. Pa kuminsá hues a bisa kuminsá pag'é mesora ke men Directie Financiën hasi un transfer met spoed di yüli te awo. Pag'é hòmber su sèn bèk, spera boso pag'é ku interes tambe pasobra asini. Interes? Sí, nan tin ku paga interes pasobra. Bo ta mira ku PG bai a bisa nos ke ta bai fakansi pasobra di si no fakansi gobièrnu di plaka pa pag'é. Anto e ta obligá i tuma vakansi. Pero den vakansi mes e lo zòrg pa atendé un par di reunion na Hulanda. Reunionnan importante ai na Hulanda. A laatste punto si nos por topa na Hulanda. So mi ta bai Hulanda den próksimo. Awor Speed a bira hòmber ku ta bai Hulanda pa trabou, anto ta bebe kòfi ku PG. Bo ta komprendé ki mi ke mena. Ta ta sali ku ken ku ta ama. Bo ta komprendé si. E di nos por topa na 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 Hulanda. Den Haag. Mi sey ta Den Haag bo ta bai no. Stad di gobernashon. Stad di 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 gobernashon di Hulanda. Ayera ayera nos a tin un bishita un rato na e parket di procurador general, anto nos a puntra e meneer de PG ken ta bira su su reemplazante of ken lo bin den e funcion ora ke bai, segun mi ta bai na september, ken ta bira e siguiente procurador general. El a dal un sonrisa, el a bisa nos e no por bisa. El a bisa dikon tambe? Pasobra e tin ku bai te na na Su Mahestad. Su Mahestad Rey Willem Alexander pa disidí ken ta bira Procurador General. Anto e ora nos a keda kombersá, anto el a konta nos kiko ta bai hasi Hulanda, ta bai privá, ta bai fakansi, pero den su fakansi e ta bai e ta bai bishitá algun hende, e ta bai bishitá Staatssecretaris, bishitá hende di hustisia, otro PG, anto tambe ta bai bishitá Tom de Graaf. E ora bo mes sa un lus a sende mesora, no? Tom de Graaf ta e vice-presidente di Raad van State. Au kiko PG ta bai papia ku Raad van State? Anto e ora mi di kuné, pero meneer de PG, si mi mira ken bo ta bai bishitá, mi por konkluí ken ta esun ku bo tin den bo mente pa bira e siguiente procurador general. Pasobra awor bo bai bishita Tom de Graaf de facto ta ta un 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 recluta bo ta recluta pa bo puntr'é con e persona cu ta den Raad van State cu a tuma su retiro con e ta pa bo tum'é como PG. El a dal un sonrisa el a bisa nos mi no por contesta y mi no por bisa nada. E no por bisa ni sí ni no. Pero e ta bai e ta bai papia ku Tom de Graaf sí ora ku e ta na Hulanda. Pero ban wak, nos a sigui e desaroyonan aki masha masha di serka. Pasobra pronto mester anunsiá sí ken ta e kandidato. Tin un bia biaha dos biaha habi solisitut. Promé biaha un hulandes a solisitá Un hende, Un hende, un hulandes. Un hende di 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 Europa. Un hulandes europeo. E no a pasa. Ah, tu mi. Awoki tin dos kandidato lokal. Dos kandidato lokal a solisitá pa bira PG. Ke men ta kuestion di standby i si ta asina ta den banda di sèptèmber nan mester keda kla kuné. Un di nan. Ku un di nan. Si nan pasa. Pero te ainda esaki no a keda kla. Echo ta si, kontrario na pasado, awor aki un prokurador general tambe mester pasa e veiligheidstoets, ke men nan tin ku screen bo. Normalmente miembronan di poder hudisial, poder di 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 hustisia no ta pasa dor di un veiligheidstoets. Awor ki si, siendo ku si bo ta bira hefe di departamento di gobièrnu bo tin ku pasa un veiligheidstoets. Awor si nan ta pone ku PG tambe, aunke e mas bien un formalidad, so magina bo ku un hende bira procurador general anto e no ta integro. E no por pasa su veiligheidstoets. Imagina bo. Pero mester pasa veiligheidstoets y esey normalmente ta tuma su tempo. Ta tuma un par di tempo, un par di luna prome cu nan por keda cla. Por ehempel, bo bay Gefmin, e ta dura seis luna mas o menos, cuater pa seis luna. Y nos no sa si pa PG tambe, pero en todo caso investigacion lo tuma lugar pa mira ken ta e ken lo bira na final. Tin dos candidato, mester pasa door di diferente Komishon na Hulanda, na Aruba, na unda, asta korte tin ku duna un opinion riba e siguiente prokurador general anteor pa tuma un desishon final ken lo haña e funshon aki. Pero tin dos kandidato ya, lokal. E promé ta un hulandes europeo ku a solisitá for di Hulanda. Hulanda, e no a bai, e no a tum'é. Awor ki bin dos lokal. No meno menos, meo hendenan importante, pasobra mester tin hende ku tin afinidat p'e kultura di Aruba, konosé e komunidat, konosé kon nos ta traha. I no mester tin miedu, pasobra esei ta un dje problemanan ku tin. Esun ke solisitá, por fabor, buska un, Ku besi lomba. buska un bon faha pa bo faha bo lomba, ruman, pasobra prokurador general no ta un funshon fásil. Ayera nos mester a splika e PG tambe. Ku ya tin bia nos ta kritik'é, tin bia nos ta duna opinion riba PG, pero no ta nada personal, ta e funshon. E funshon ku bo ta bekleed ta komo kabes di e organisashon hudisial Ministerio Públiko. I ora algu ta bon, e ta bon ora ku tin krítika. Nan mes a aserká algun hende, pero e hendenan mes ta bisa nan. Nan ku men ku Aruba tin potensial hende pa bira PG. Bon studiá. Bon studiá, prepará. Pero e hendenan ta bisa, no, pero mi tin yu, mi tin kasá, anto e ora ei e ta fastioso, pa, bo sa, e ta, ya, pero esei ta parti di e trabou si. Di bia mi kasá tambe ta sufri pa, pa mi kulpa. Meskos kuné tambe. Su yu tambe ta sufri pa su kulpa. Pero esei ta bida, ruman. Bo a kis pa e trabou ei, e ora ei ko. Pero p'esei nan no ke ni tuma e trabou. Nan ta wak e potensial den e hendenan aki na Aruba, pero e hendenan no kier. Pero awoki, danki Dios, a solisita dos lokal, ban wak kon kos ta bay kana i ku pronto nos lo tende kende nan ta ora ku Su Mahestad pone firma, esei ta bira e PG pa Aruba. Shor, nos ta bay kontinua ku mas informe pasobra nos tin entre otro konan ku ta stoba na Saba. Aki rato bo ta bay tende reakshon di minister i hendenan di Saba etcetera riba e diferente desaroyo. Reunion largo ayera, te anochi. E reunion manera brua na caminda paso nan a bay ayera pa papia di Saba, a Gerlin a los un bom, los un carta, mei mei di reunion tur hende a lubida riba e bieunan, nan a cuminsa papia riba politica, nan a cuminsa papia di Gerlin cu avp, cu ken, cu liderazgo, cu torno, cu bolbe. Es pober Saba mes cu ta e reunion di ayera a wanta, pasobra Rico mane bruha den parlamento, pero te cu anochi ainda nan ta nan ta votando y tratando e ley aki of e e reunion publico aki E minister a bisa ta bin awe djamars dia dieseis, e yega? Hermano, bo me a bisa bo ta bin dia dieseis, bo yega aki banda ainda, pero ainda tin tempo, te dos ora nos ta ei. Nos ta warda bo. Pero mientras, dor cu bo no a bin, e ora nos invita un otro hende. Mas agradabel pa mira naturalmente cu e minister. Bo no a gaña, ruman. Tene ki nos invita Lutisa Raven pa bin un rato pasobra e tin dos cu e papia despues di un show. Exitoso y sold out ya caba un dies pa of diescuater dia prome cu e show. Imagina bo, prome cu e show tabata un sold out, tabata un show pa dia di mama, un dinner show cu banda cu artistanan local y no local pero e tabata un exito total. Y awe e tey pa gradici papi con a bay cu e show rato. Lutisa Raven ta yu di Guy Raven. Guy Raven a hasi hopi kos bon den bida. Traha kantika, bon tumbero i tin mas kos ku el a hasi bon. Awor bo tin wak, pero Lutisa un felis dia. Bon tardi. Bon tardi. Kon ta? Bon, masha danki pa invitashon, masha masha danki, pa mi ta un honor. Si e show tawata éksito ainda mi ta ku yena ku hopi emoshon. Wow pa wak tur e sala asina yen, e hendenan asina supportive, e tawata ègt emoshon masha bunita mes. Mi kier a yama danki na ful e team ku a para mi tras, Digicel thank you so much, Aruba Bandit ku hasi tremendo trabou, Clark Salm, Boy Today, Buleria, Celebrate Bands, Julisa, mi tanta ku a make me up ku mi prima, Tanchi Tisa ku Hileini, High Performance, mi manager Henry, mi mama ku mi tata ku a design mi paña i despues manda trahe Maria asina mi por sigui bai. Pero mi ke bisa hopi hopi danki antobra Aruba completo masha danki pa e support pasobra sin bosonan esaki no lo pasa. Speed bosonan tambe ta ta amazing e nan dus mi ta echt mi tin hopi aprecio pa tur e hendenan ku a support nos ku E concierto aki cu ta ta echt exitoso. Esey ta camen cu pa otro aña ta bay tin un show similar atrobe. Ta bay tin un show so save the date. Sigur sigur ta bay tin un show y prepara paso pa di tata. Ah ta mi kier bisa bo ta bay ta mama so paso wari cu tata. Nos tin cu wari cu tatanan sigur cu si. Pe aña aki ainda? Pe aña aki claro. Bo ta bo ta Ta bay tin show. Cuat siman bo tin? Asina mes ta bay tin show. Meun caminda? Awel, nos lo laga sa, dus kon esei ta hinká den otro. Follow mi riba mi Facebook i mi Instagram, Lutiza Raven, anto bra einan nan ta haña tur e detayesnan kon nos ta bai, unda ta bai ta, preparamentu di e show en alles. Kiko ta kiko ta e intenshon? Ki idee, kiko bo kier presentá pa di tata, por ehèmpel? Wel, awo ki nos ta bezig ta wakiendo kiko e ta e ta bai ta un konsepto diferente sigur, semper nos ke trese sorpresa pa e publiko, dus pa nan no keda wak mesun kos pa bira eentonig. No bin ku boy today pa nos, no bin ku boy today pa mamanan, wel pa pe tatanan, mi ke ta ta Karol ta Karol G bo tin ku trese. Ah ok, excuse me. Basta no bin kanta doscientas kopas pa nos. Abo mes tin ku kanta pa nos. Asi ne ne mi ta bisa ta Lutiza Raven mi ta trese mi tatanan. No pero e ta bai ta algo espectacular dus be pending e ta bai ta algo spectacular dus algo cu e tatanan lo disfruta hunto cu e mamanan of course. Ya, ke men tur ta bon bini. I ta tin varios mama bai ku e tatanan tambe e dia? Claro e ta ta e ta ta gewoon full e ta ta asina bunita e ta ta hopi emocional pa mi e ta ta asina bunita mi ta echt contento con e show a bai hopi nice. Ok. Hopi bon feedback. Ki dia nos lo tene mas pa e show di dia di tata? Ku mi ban da mi un un siman asina. Den un siman, si. Ok, ta bon. Esei ta, nos ta keda pendiente pa bo. Esaki mi ta duna speed. Esun son, mi kurason ta pa skerp. Kurason ta pa mi pa skerp. No, no, e kurason era manda pa mi. Oh, oh. Tur dos ta bisa I love Lutisa. Ke men dal bai ruman. Bo kere blanco o bo kere kora? Ta bisa meun ko, I love Lutisa. Ke men, ya. Ta, ta. Oh, mi nos come kinan, pero nos yega cas con ruman. Si, esei problema. Esei problema. Come ki. Ah, mi casá ta comprende. Nos ta come kinan mi. Casá no hende yalurse con. No, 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 no. E Lutisa hopi éxito y pabien un bia mas cu e e evento. Nos ta hopi contento nos mira nos hendenan local organisa eventonan y haña bon respons di publico tambe cu ta sostene bo. Y manera bo tin plannan pa di tata laga nos sa na tempo pa asina nos por percura pa dia di tata tambe por bira un un show completo. Masha masha danki. Felis atari. Tur cos bon. Danki. Tur cos bon Lutiza. Esey ta Lutiza Raven, yu di nos amigo Guy Raven, papiando aki nan, treciendo informacion, gradiciendo pa e tremendo show cu nan tabata tin y e respon, e e e reaccion cu nan a duna tambe pa cu e e e show bunita aki. Nos ta bay continua, nos tin mas informacion shownan, na Saba tambe tin cosnan cu ta stoba. Con por laga y bo por pasa na Campeon check bo pisca cora na mochi no. Bay pura, bay pura, bay pura, prome nan cera, pisca cora na mochi, bo pan dushi cu bo drigidex y bo yo pica tempera, bo banana, filet y tuna, wan steak cu cabes pa sopi, tur ta warda bo na Campeon. Bay busca di bo. Mientras tanto. Kontrario na oposishon, no tin rekorte den Saba. Ta parse ku e minister ménos sa. E minister enkargá ku adulto mayor a sali bisa, Mi a komprondé for di oposishon ku tin un rekorte den Saba, pero den mesun salida e mandatario a konfirmá ku no tin ningun tipo di rekorte den Saba, manera oposishon ta vosiferá. Bèrdat a tin un rekorte, pero ta kos pero ta ta kos a stòp masha tempu kaba. Ta trata aki di rekorte ku e trahadónan tabata entregá un parti di nan salario, pero esaki no tin ningun influensia den lokual Saba ta risibí pa lokual ta supsidio di gobièrnu. Durante reunion públiko yamá pa avp i mas, e mandatario a duna di konosé ku el a risibí vários pregunta pa kual algun ta na su lugá tambe, pues tantu for di oposishon pero tambe for di koalishon. Pa lokual ta impase ku Saba, e stichting ta den default for di ora ku nan a introdusí un supsidio. Pero tin rekisito ku Saba tin ku kumpli kuné, kual ta entregá por entregá un relato finansiero, un jaarrekening. Pero for di algun aña kaba gobièrnu no a risibí un relato finansiero for di Saba. Gobièrnu, en todo kaso minister Ursula Arends, ta boga pa transparensia pa asina mira kiko Saba ta hasi ku e fondo ku e ta haña tur aña di gobièrnu, ku na final di dia ta plaka di nos tur, plaka di pagadornan di belasting. Nan tin ku kumpli ku reglanan di tur transparensia i pueblo tin derecho pa sa tambe Unda ta gasta su sèn? Laga nos skucha Minister Ursell Arends ayera for di Parlamento di Aruba. Reunion a wòrdu yamá pasobra mi a komprendé for di oposishon ku tin un rekorte pa loke ta trata supsidio den Saba i awe mi a trese punto padilanti ku esaki apsolutamente no ta bèrdat. E rekorte ku tabata tini ta e rekorte ku e trahadónan entregá parti di nan salario y esaki ta ningun momento a afecta pa loke ta trata loke Saba ta ricibi pa garantisa cuido na e e pashentnan of na e adultonan mayornan cu ta den cas di cuido na Saba y mi a haya diferente pregunta mi ta kere algun di nan ta terecht mi mester comparti e preocupacionnan cu ta biba cerca algun di e miembronan tanto di e fraccion di coalicion pero tambe cerca oposicion. I pa loke ta trata disputa ku Saba mes, mi mester bisa ku Saba ta den default pa loke ta trata di 2017 ku a bai over na un output subsidie. Tin lei ta preskribí diferente kosnan ku Saba mester kumpli ku nan i un di nan sigur ta pa loke ta trata entrega un accountantsverklaring, dus un audited financial statement i desde 2017, 2018, 2019 i 2020, Saba no a cumpli cu esaki y te ainda mi no a ricibi e accountantsverklaring y financialsnan di binti binti un y tampoco binti binti dos y esaki ta ta netamente e disputa cu tin cu Saba pa por trece claridad pasobra e prioridad mester ta cu cada fondo publico cu ta wordo usa Mester responsabilisá ora bo ta usa esaki i esaki ta wòrdu eksigí di nos komo gobernante i mi ta kere ta plaka kada florin di e pagadó di belasting kier mira unda e fondonan aki ta wòrdu aloká i esei ta loke lei ta preskribí tambe pa loke ta trata un fundashon, stichting manera Saba i p'esei tambe a tuma e posishon i pa bisa nan trese e e accountantsverklaring pa asina ki nos wak kon e fondonan aki ta wòrdu aloká i esei ta loke a krea E mi ta kere e di disputa entre e dos, tanto Saba i Land Aruba, a kondusí un stukenonderzoek pa trese klaridat pa loke ta trata seis punto ku e trahadónan atraves di nan sindikato a trese padilanti. I awe tambe mi a hasi e stukenonderzoek akinanan ter inzage pa Parlamento, pa tur miembro di Parlamento por tin un bista kiko ta loke ta e resultado di e stukenonderzoeknan tambe. Esey puesto señor Minister Ursell Arends papiando riba Saba y esaki ta un problema cu hopi instancia y entidad tin y den e caso aki Minister Ursell Arends tin tur razon di mundo. Si bo ta haya placa di gobierno ruman e unico co cu bo tin cu haci ta e aña siguiente prome cu juni bo mester entrega bo relato financiero y bo cuentanan anual, bo jaarrekening. Bo no por ta haya placa di pueblo. Anto pa añanan largo bo no tin jaarrekening. Bo ta bira meskor y nos amigo Greg Peterson cu ta saca potret henter dia. Amigo consehero di. E doño di Raiz. Amigo consehero. Te te parece cu ta e ta mal di Raiz. Awo pasobra si tabata un otro hende a keda mas cu dies aña sin entrega jaarrekening lo a bula su cabes. Pero ken ta bay bula cabes di Greg Peterson den Raiz? E mag haci loke ke. Maneha un stichting of un compania cu no tin. Ku no ku no ku ta haña supsidio di gobièrnu pasobra no tin plaka, anto riba dje no ta entrega relato relato finansiero. No por ruman. No por. Den sector priva un director no ta entrega relato financiero, nan ta fire e. Nan ta kit'e mesora. Dikon den gobierno por? Ki mishi Remo Kok ta pasa tanto aña bo no ta entrega relato financiero? Kiko bo ta hasi ku e plaka i saba anto? Bo tin ku entrega relato financiero? Ami ta kere gobierno mester bin, aparentemente gobierno tin un ley pero no ta implement'é. Momento ku aña bolter a bira juni otro aña bo no entrega relato financiero, hermano bo subsidio tin ku para. Ken ke ta? Par'é! Un tin plaka mas. Te ora mi haña relato financiero. Esei ta konta pa skoa, konta pa Arubus, e tin ku konta pa postkantoor, tin ku konta pa tur hende ku ta haña plaka di gobièrnu. Tur stichting ku ta haña plaka di gobièrnu. Bo tin ku responsabilisá. Ta plaka di pueblo ta. Ta plaka di pueblo ta. Hopi bia ora ku bin deskubrí ku kos a bai robes, ta despues di dies aña. Pasobra nos haña relato finansiero. No por. Awo, Minister Ursula Aras. Un kritika pa bo tambe. Si bo ta eksigí Saba pa entregá jaarrekening ku bo rason, nos ta sostené bo den esei, kòrda pa boso tambe, gobièrnu, presentá boso jaarrekening tur aña keurig nètjes. Pasobra bo por eksigí di Speed, anto abo men ta entregá di bo. Wak pa gobièrnu su jaarrekeningnan tambe ta kore apar. Pasobra si no bo por eksigí otro. I un kos tambe lo kisas lo ta bon pa bisa ta pa si si nan ta tin si si ta investigá e kalidat di kuminda ku ta ser sirbí den Saba ta reakshonnan ku nos ta hayando. Probablemente por ta kuminda ta bon mi no sa. Nan ta bisa mi ku den nan ta kushna. Wèl e ora si den nan ta kushna e ta fresku esei ta sigur pasobra si bo ta kushna i den e kuminda ta fresku pa nos grandinan. Pero esei ta un dje konan ku a bin dilanti un dje preguntanan un dje un dje Kosnan ku pueblo ta vigilá i ta puntra nos si tin un kontrol. I tin mas pregunta ta drenta bisa, akaso esaki ta un preparando pa pasa Saba bou di Wit Gele Kruis pa asina haña fondo for di Hulanda? Un pregunta ku tambe ta bin. Parse kaya ta papia tambe ku lo tin intenshon pa pasa Saba bou di hospital. SZA, Stichting Ziekenverpleging Aruba. Unda ku bo hasi e plaka mester bai. Pero unda bo pone e plaka tin ku drenta, sea ta van de lengte of van de breedte, pero mester sen. I un kos ta sigur, esnan ku ta traha na Saba ta traha ku alma i kuerpo, kere mi, e no ta un trabou E fásil. trabou no ta fásil. E no ta fásil i nan ta stima e grandinan. Ami mak mei kon hende ta traha, kon nan ta entretené e grandinan. Si bo tin kurason pa e trabou ei, kere mi, bo no ta hasié. Bo no ta hasié. Pasobra no ta tur hende. No ta tur hende ta ta move riba nan mes. Y by the way, na Huize Maristella e piso ariba ta bandona masha tempo caba na werki. Poco di mi ta tin potret, mi ta bay wak si mi por coba nan. E cosnan no son pasa nan, pero mi ta bay cobe awe ainda pa mi mustra bo con con bunita Huize Maristella su parti ariba ta. Lugar ta na werki total lost, total lost. Mi ta bai trese dje seki rato pa bo mes mira. Pero prome ku mi sigui ku esun di Saba pasobra tin parlamentarionan ke reakshoná ariba e problemanan ku tin na Saba na e momentonan aki. Pero prome ku mi bai nan shownan mi kier a felisitá awe Richinella Cruz Wever. Richinella Cruz Wever a hasi aña awe. Hopi pabien Richinella i maya ordo pa felisitá bo for di bo omo. Biba na Medellin. Sigur no? Henry Boyey e di ku mi kier pa bo felisitá mi sobrina stimá awe, ku ta Richinella Cruz Wever, ku a hasi aña awe hopi pabien i e saludo ta bin liña rekta for di Medellin, for di Comuna Trece pa bo. Tambe nos tin ku felisitá Ivy Simon. Ivy Seaman ta di fiesta wea Pascal. Kon plaga. Palabra di felicitacion na Checa Ivy. patret. Felicitacion ta bin di parti di su famia, amistadnan, pero muy especialmente di su miembronan di Quota Club. Ivy recientemente pa di tres bia a keda instala como presidente di Quota Club. Ivy ta un persona cu ta traha incansablemente den trabou pa comunidad. E ta miembro, e miembronan di Quota ta dese'e un dushi dia awe. E ta riba crucero aparentemente. Te na Alaska. Leo! Leo ya. Leo friu! Saludo di parti bo casá Mark. Tene Leo fe Facebook den tin aki. Ya riba crucero. No laga zundra mucho riba Facebook. Bo mesa Mark su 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 dedonan ta skerpi oh, bo pisa. Anto e dos yu muhénan um, Aishel i. Mi ta Ivelicia mi di dos y su nieta cu stim'e hopi e nieta na caminda tambe ke men un pabien na Ivy Seaman tambe un pilar di misa bon conoci Parokia di Playa di parokia di Oranjestad Catedral San Francisco San Francisco y tambe ora cos ta bashi asina aki bo por bishit'e anytime pasobra e ta director di Island Finance ke men y nan e tin hopi e tin hopi problema pero no problema di placa. Placa mane aros na China. Alo. Alo na China. Pabien Ivy, e awo bon tey un tin trit ke men kisas e yubo ma un trit mi ta haña speed. Mi sa kico bo ta pensa no? Aha. Floha. Ya bo sa. La kolos. Shona, laga mi bai continua, pero prome ku mi bai ku e reaccion riba Saba, kòrda bon ayer nos a pasa un propaganda, pero awe si nos tin ku pas'e, enton mi kier acorda bo riba Cool Squad mesora, Pasobra na Cool Squad bo por haya bo airconan na bon prijs. E airconan gri aya na Cool Squad na San Nicolas. Pieza tambe. Pariba di brug bo mester sali bin playa mas pa buska bo airco. Na San Nicolas, pariba di brug bo tin bo lugar pa buska bo airco. Weg Cerro Preto, number nuebe, net tiki pa nort di Filomena College, despecha rotonde, einan bo ta haye, bo por yama nan pa nan deliver e airco tambe, 583 6367. E tambe un rato mi kier recorda bo mesora riba Candle Oil e miho azeta, boter cora tapa preto den tur supermercado pa transmission di auto, motor di auto, diesel of gasolin, e motornan ey bo mester usa e azeta di Candle Oil, two stroke oil tambe nos ta bende bo, esey ta Candle Oil e miho azeta. Corda busca Bo boter di azeta. Bekwin Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi, dos, tres, cuater cifra, premionan bon bon paga. Esey ta Bekwin Lottery, Bekwin Lottery. Ecotec, tin bo baki sushi pa bo cas y bo negoshi. Haci uso di e servicio di Ecotec. Taco Bell tin bo taco, bo burrito, bo fiesta fry supreme, bo soft taco, bo hard taco, bo chalupa. Taco Bell Santa Cruz totalmente renobá. Cushina, dining room, drive thru pasa saboreá e fast food mas barato na Aruba. Patras di corte na Kinikini Building tambe Taco Bell ta warda bo. Of riba Sasaki nos ta ei pa bo tambe cu drive thru y restaurant. Auto Car ta bende bo autonan electrico, autonan di coriente. Bin nos cera bo deal, nos ta financi'e pa bo via e banconan cu ta semper cu nos. Tur banco nos ta traha cune. Esey ta Auto car, autonan di coriente, autonan di gasolin, scooter, biciclet di coriente, bateria pa auto, bateria pa truck, taira pa auto, taira pa truck, tur nos tin pa bo aya na Auto Car. Primito pest control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, caba cu tur insecto. Nos tin un kiosco na Dakota cu ta bende bo tur loke bo ke pa bo mes haci e trabou. Pa flit y caba cu tur molestia di insecto den cura, den cas, etc. Yama nos awe 588 4000 si bo kier servicio di nos. E restaurante di Wine and Dine ta warda bo tur dia pa bo bin saborea dushi cuminda. Ke pasa ta warda bo. Surfside Beach Bar ta warda bo. Café de Plaza ta ei pa bo. Fishes and More tambe ta ei pa bo. Salt and Pepper, Hadicurari, Mumba, Ambiente, Cuminda, Yega! Nos ta warda bo. Esei ta Wine and Dine su restaurantan. Dushi cuminda. Pasa bishita nos. E clínica dental di mas moderno na Aruba. Esei ta di Ernesto Bermudez. Nan tin ofertanan special pa bo diseña bo smile. Tin nada mas dushi cu bo por smile sin miedo y smile cu smaak. Esei ta ora bo caba di sali for di Dental Solution na Piedra Plat. Nan ta pone implante, corona, shine bo djentenan laga nan blanco blanco. Tur cos nos ta haci pa bo cu e servicio di Dental Solution. Na playa, na playa bo por cumpra bo airco na Airtec. Airconan bon, airconan na bon prijs. Tambe nos tin e gri pa bo, pasa bishita nos ta Curistad dos. Of bo por yama nos na 583 9944. Nos ta deliver airco pa bo, anto bo ta paga ora e airco yega. Swipe of cash, ta bo ta dicidi. Esey ta Airtec, cu ta bende bo pieza tambe pa dryer, wasmachine, frigidaire, pa tur cos. Ora bon cu dia dos, tres y cuater di juni tin ambiente cu bolas criollas, categoria di damas, caballeros y juvenil. Yama nan pa mas informacion, dos, tres y cuater di juni na Papaya Ranch, shete cuarenta, diesinco binticinco, shete cuarenta, diesinco binticinco pa bo cuminsa inscribi. Esey ta e ambiente cu ta bay tin. Balls and Dolls at Papaya Ranch, bolas criollas. Prepara pa dia dos, tres y cuater di juni. Apex, e mihó sement. E sement ku abo tambe tin ku usa ora bo ta hasi trabounan di konstrukshon. Mas fresko, empaketá na Aruba. Hasi uso di sement di Apex. Tambe nos ta bende blòk i paver santu pa basha santu pa pleister. Tuma kontakto ku nos awe na Barcadera nos ta situá. Post Aruba NV. Tin servisionan korporativo. Si abo mester un kompania serio, ante ora ei bai Post Aruba NV. Pa bo e servisio di kurir, servisio di bode, proof of delivery, entrega di invitashon, yama nos awe na 592 0804 ta e number di telefon. Blossoms ta warda bo pa bo bin denter awe sinkor. Nos ta habri sinkor pa bo bin kome dushi. Nos tin un mesa, nos tin tepeyaki tambe kaminda bo mes por kushiná. Arroz ta bai alto, webo, kibra webo, nechi, hasa bo shrimps, hasa bo karni, bo galiña, nechi, bo dilanti. I den un ambiente dushi tambe di harimentu. Tur esei ta loke nan ta hasi ku bo aya na Blossoms. Pasa bishita nan. Kòrda riba Gloria. Gloria tin ambiente tur dia. Dikon? Pasobra bai mainta bo por bin kumpra bo Starbucks. Durante dia bo Lettuce Eat, ice cream, pizza pizza. Merdia bo ta haya Sizzle, PF Chang. Bo ta haya tambe Olive Garden. Bo ta haya movies. I wak bo bo cine dushi asina aki rustig haya na Gloria. Un ambiente dushi. Muchanan por hunga tambe den Stay and Play. Laga nan muchanan kansa kurpa bo yega nan kas yega drumi di biaha. Esei ta na Stay and Play. Tur kos bou di un dak na Gloria. Un lugá kaminda famia i amigunan ta bishitá. Fo'i mainta bo ke traha un parikó, bo ta sinta nan di mesa, bo ta dal bo Starbucks trankil, saboriá un kuminda i miéntras bo ta traha bo sinti wifi tur kos i den pa bo. Esei ta na Gloria. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, bo mester yama un seis sinku. E number aki ta un number ku bo no por keda sin yama ora bo ta envolví den un aksidente. Pasobra nan ta bin dokumentá tur kos i e proseso pa e seguro ta bai mas rápido. P'esei bo tin ku yama un seis sinku, number di forenses. Si bo ta bo ke ta trankil, sigur den bo kas, den bo negoshi, e ora bo mester bishitá Smart Systems Security òf yama nan awe pa nan bin seka bo pa asina splika bo unda bo por instalá bo kameranan i tambe instalá bo alarma. Esei ta pa bo negoshi i tambe pa bo kas. 5884259 ta e number di Smart Systems Security. A to Z. Roof and Home Restorations. Esaki ta expertonan di dak. Awor ki ta e temporada ku bo tin ku probechá drecha bo dak di kas òf bo dak di negoshi. No lag'é bira un problema pa bo. Yama nan awe mes, 741 48 dies. Expertonan di traha dak, kita dak, pone dak, drecha dak. Tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa asina rosa bo tereno, pa lastra bo container hib'é un kaminda. Tur esei, tur kos ku tin di ber ku heavy equipment, bo tin ku tuma kontakto ku Atco Heavy Equipment. Servisio tremendo. E set on desk di Office Systems. Esaki ta e stul ku bo por sinta oranan largu. M'a topa un gai ki dia ei, e dia tin problema ku lomba, pasobra e ta sinta hopi. E dia pasobra bo tin e stul inkorekto. Bo tin ku bai Office Systems, buska bo set on this. Bo por sinta trankil oranan largo sin ku bo lomba ta sufri kualke daño. Esei ta bo ta haye na Office Systems Aruba. Tuma kontakto ku nan awe o bai seka nan na Frankrijkstraat. Bo ta haya tambe otro kosnan, materialnan pa enseñansa, materialnan pa ofisina. Tur kos ku bo mester pa fail bo konan, bo ta haye na Office Systems Aruba. CarQuest ta bende bo. Kosta pa service bo auto, tapijt pa auto, wiper pa auto, bombilla pa auto y hopi kos mas ku nos tin pa bo na CarQuest. Asta nos ta bende bo of piesanan, por ehempel si bo tin un auto, un vehiculo, bo no por haya piesa na Aruba, laga nos order e piesa pa bo. Ya bo koy kore ta subi kaminda bek na momento ku e piesa yega. Seka nos si, nos ta manda orde piesa pa bo. Esei ta na CarQuest ta Piedra Plat. I service bo auto, laga bo auto kore ku un smile riba kaminda, kontentu tur momento. Fast Ticket den Branch ta kaminda bo ta kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? Awel bai Fast Ticket den branch kumpra bo ticket mesora. Kumpra bo tikete i hasi bo biahe. Nan ta bende bo bo ticketnan i si bo ke hasi un kambio mañan den purá, nan mes ta yuda bo hasi e kambio. Esei ta e servisio ku nan ta duna bo na Fast Ticket den branch. Tambe Fast Delivery tin un avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Entre Aruba, Kòrsou, Boneiru. Un avion papucho. E ta lanta buelo i hiba bo kosnan pa bo entre tres islanan na mesun avion. Eko gas tin bo bòter di gas. Si bo bòter di gas a kaba, bai mesora ku e bòter chikito aya na tanki flip, paka na bentana, djis sigui un tiki mas i nan ta saka e bòter bashí pone un bòter yen pa bo. Esei ta Eko Gas ku su servisio. I si bo tin Bo ta usa hopi gas ku bo tin uso komersial? Awor ta problema, pasobra nos tin tambe servisio di yena tanki di gas. 592 7292. I kòrda tambe ku ta bai tin ambiente di taekwondo, Kos Bon Taekwondo Cup. Esaki ta bai ta dia 27 di mei 2023 na Sentro di Bario Brazil. Nuebe ora di mainta ta kuminsá. Entrada dies florin, adulto diesinco, muchanan bou diesdos aña dies florin, adultonan diestres aña bai ariba diesinco florin. Y ta pa cualificacion pa the best of the best True Score Series. Pasobra ta bai tin final tambe despues mas dilanti. P'esei cu sa prepara y pa e muchanan bai wak Taekwondo tambe, despues nan mes por gusta, nan tambe ta cuminsa haci e deporte bon aki cu ta un algo hopi bon tambe pa defensa propio. Taekwondo. Ok, pasa campeon tambe wor aki ta habri ainda, busca bo pargo corta na mochi, busca bo filet di tuna, bo wanste cu cabes, bo siboyo pica tempera, pandushi drigidek, tur ta warda bo. Banana pa hasa tambe. Yega bo, nan ta warda bo. Paskel, tin parlamentario cu ta preocupa cu e maneho cu ta atende cu nos grandinan. E un di nan ta Aquanet Gunn, cu ta den e caso aki preocupa y el a mustra esey tambe den Parlamento ayera. Relaciona cu e reunion publico pa trata e preocupacionnan cu tin pa Saba, Aquanet Gunn di mas, kende ta un co-firmante pa a yama e reunion aki, a vocifera su punto di bista. Gunn a vocifera cu e no ta un secreto cu tin un escasez di cama na Saba y cu e lista di espera ta mas largo cu nunca. Cu bosnan, Aquanet Gunn. Nos a pidi p'e minister bin aden relashoná ku e preokupashon ku nos tin ku e grupo vulnerabel di e personanan di terser edat i tambe e disputa ku tin entre Saba i e minister en kuestion. E ta un problema, Brian, ku no ta djawo nos sa ku tin eskases di kamanan den Saba, miéntras ku bo ta mira ku CBS a bin ta indiká for di aña 2010 kaba ku e poblashon di Aruba ta enbehesiendo. Ke men praktikamente e problema aki ta un problema ku ta mas ku diesdos aña ta eksistí bou di nos komunidat, pero niun asignatura no a disidí di traha di un plan struktural kaminda ku nos por garantisá ku ora e adulto mayor yega na sierto edat ku nan por haña kuido di kalidat. Den mi kaso mi a hasi vários pregunta na e minister. Mi a ripará si ku e minister a purba di desviá vários di e preguntanan ku mi a hasi na su persona. Duna Parlamento informashon konkreto i definitivo kiko lo sosodé ku e habitantenan ku ta den e kas di kuido na Palisiaweg i na unda nan lo bai, kiko lo ser hasí ku esaki, kiko ta bai ta su plan B, pasobra awor aki e ta dunando su uiteenzetting kaminda ku e ta indiká ku Saba no a kumpli ku vários kuestion ku nan no a perkurá di entregá accountingsverklaring di 2017 bin ariba. Pero, segun lokual ku ta stipulá den lei, pa un fundashon bin na remarke pa por haya supsidio, nan mester por kumpli ku esaki. Ke men e ora nos ta mira ku tabata tin un fayo di tur dos banda. Nos preokupashon ta i lokual nos kier mira e solushon ta pa e e personanan di terser edat no bira esunnan ku ta ser perhudiká. Por etendí, nos por a komprondé dje minister tambe un rato pasá ku e ta indiká ku den e kas di kuidonan partikular ta dunando e mesun servisio ku Saba ta brinda, kual mi no ta komprondé kon esaki por ta e kaso, pasobra praktikamente bo ta haña kasnan partikular ku ta indiká bo ku ora ku bo ser kerí ta den sierto fase ya nan no por atendé kuné, nan no ta disponé di e profeshonalnan tampoko. Nan tin e kapasidat finansiero pa por tin nan den servisio pa sinta brinda e personanan aki e kuido ku berdaderamente nan tin derecho riba dje. Nos a haya un reakshon mesora aki, Pascal. Mi no komprendé, bo ta bisa ku e nan a entregá e jaarrekening? Nos a komprendé ku. Nos fuentenan ta bisa nos ku Saba a entregá jaarrekening te ku binti binti i a haya uitstel pa binti bintiun. Awel. Pero segun mi minister bisa ku no a entregá nada, ta ken? Gobièrnu a bisa? Gobièrnu, mi sa ta minister di gobièrnu pero no ta mira jaarrekening. Tur jaarrekening ta wòrdu entregá via CBOS i tin registro di esaki. Hasta nan ta puntra bo ku kua plaka ta paga pa paga audit audit di sinkuenta mil plus extra trahando pa por handle un audit. Ke men tin plaka pa sierto kos pero no tin plaka pa tur kos. Loke loke ta prioridat tin biaha no tin plaka. Pero ora ku ta pa favoresé sierto grupo plaka ta bin di mes. I Saba ta den nesesidat di plaka. Bo por hunga mil wega di politik. Si bo ta para den otro otro banda. Bo ta pensa diferente. Bo ta pensa diferente. Pero ora bo ta den gobernashon, bo ke ko pasobra bo ke pone mas plaka. Segun bo e bieunan no mester mas plaka, no mester mihó trato. E trahadónan no meresé. Mira kon e bon. Mira kon e bon. I tin un demanda grandi pa kuido, pa kama. Etcetera etcetera. Wachtlijst ta halto. Ta kere prome ku prome ku nan ko e nan ta muri bai sin ku nan haya lugar den Saba. Imagina bo. Riba dje sinku di februari ultimo tres miembro di parlamento a firma pa asina yama minister Ursell Arends pa bin duna kuenta di e situashon alarmante ku tin den kas di nos kas di kuido di nos grandinan, esta e Fundashon Saba. Aquanet Gunn di mas, Dòkter Andres Mervin Wyatt Ras di avp i Dòkter Andres Marisol Tromp di partido mas. Nan tres hunto a firma mirando ku segun e parlamentarionan, gobièrnu a presentá i a risibí aprobashon pa un presupuesto ku ta enkaresé di kòrtamentu di fondo den Saba sabiendo tur e konsekuensianan ku esaki lo trese ku nan. Tampoko ta un sekreto e hecho ku tin un lista di espera sumamente largo na Saba. Nos a pidi un reunion conhuntamente cu mas y nos fraccion di avp pa asina nos por scucha e minister en cuanto di Saba, tur desaroyonan den Saba. Pakico? Pasobra nos ta hayando e impresion y nos ta haya e informacion tambe caminda cu gobierno ta den un impasse cu Saba, unda cu a corta den locual cu Saba ta haya. pa asina por kom rond ku tur lokual ku tin e pagonan ku mester hasi. I ta asina ku Sabato ta haya dos bintidos punto sinku miyon pa aña pa asina òf pa luna pa asina pa kubri su gastunan, diesocho punto sinku miyon ta pa personal i e resto ta pa e gastunan operashonal. Sinembargo durante e ultimo añanan desde 2020 pa biniendo padilanti esaki a bira ménos i e Saba ta trese padilanti ku nan no por komp rònt, anto p'esei tambe mester baha e kantidat di personanan ku por permanesé den Saba i e ora e wachtlijstnan ta bira mas grandi i ku tur e konsekuensia ku esaki ta trese kuné i tambe ku durante e último añanan nan ta tin komo E eksperensia ku e tipo di personanan ku ta drenta Saba tin problemanan mas kompliká. Problemanan, por ehèmpel, ku demensia, 75 por siento tin demensia, problemanan kar di kardiovaskular, problemanan ku bo ta bisa malesanan króniko, sinku pa seis di e tipo di malesanan personanan tin, anto esei ta hasi e peso pa e personal mas grandi. Tin si spesialista médiko. Ku ta traha ku Saba, pero e preshon ta bira mas grandi pa tin mas persona ku tin e eksperensia, e know how di enfermeria pa traha ku e personanan ku ta interná ku tin malesanan, tur e malesanan ku króniko manera nan tin, tin di nan mester tuma dialise, otronan tin herida, nan no por kana, demensia, no por move independiente. Dus e no ta E bo ta bisa e no ta un kas mas di kuido unda ku ta djis ofresé sierto aktividatnan pa e personanan ku ta hospedá den e setting intramural, pero e ta mas bien un kuido i e ta mas bien zòrg pa e personanan akinan. I e ora esaki ta un disputa tambe ku tin ku gobièrnu, pasobra gobièrnu ta mira mas ku e mester ta un sort di opvang òf un sort di kuido ku no tin no ta asina pisá. Y aki nos a cuestiona minister riba dje y tambe cuestiona minister ariba e. hecho cu en en bista cu tur cos a subi, dus e costo di bida a bira mas halto, e prijs di awa a subi asina drastico cu un un diescinco por ciento, prijs di cuminda tambe, prijs di gas a subi cu 30 por ciento, kimen tur esakinan tin un presion y e ora bo ta duna menos placa anto e ora e e gastonan ta mas halto, kimen esaki no ta cuadra cu otro y esey tambe haci cu nos a presenta un mocion ya caba den eerste ronde unda cu e mocion aki mi ta hopi contento cu tur e fraccionnan cu ta presente a e ora di oposicion a bay di acuerdo, dus tanto fraccion di mas como fraccion di Accion 21 y tambe un independiente hunto cu nos di fraccion di avp cu a presenta e mocion aki ta pa asina gobierno por comply cu e trahadónan pa asina zòrg ku e Saba ta haya tambe e supsidio manera e meresé, e trahadónan tambe tur lokual ku mester trèk règt di e trahadónan, pasobra nan a pèrdè tambe e 7.6% ainda den nan salario. Esei parse Saba ta paga nan, pero Saba ta kòm tekòrt na e suma akinan. Pero tambe pa yega tambe na un mihó vishon den diálogo ku otro, dus den kombersashon ku otro, pa sinta na mesa ku Saba pa asina E por tin e vision tambe ta op bo ta bisa ta afgestemd. Ke men ku si un no por ta asina ku gobierno tin un vision anto Saba tin un otro vision. Ke men esei tambe pa pa yega na algo dus conhunto y e ora pa bo trece trankilidad tambe den e cuido asina importante pa nos grandinan pasobra nos grandinan a zorg pa nos of nan ta esnan ku a pone Aruba na unda ke ta awoki y na momento aki Ku nos komunidat ta asina diferente, nos hendenan no por kuida di nan, hopi hende no por kuida di nan mayornan mas, nan tin ku traha, hopi hende ta dependé òf no tin e entrada tampoko pa kumpli ku nan mayornan. Enton e ora e ta hopi importante ku gobièrnu por fasilitá esei i nos ta e ora den e reunion akinan pa asina wak kiko minister ta trese padilanti, pero te awoki ku lokual ku mi a trese ma. Comprende di minister, e ta e ta e ta mas e no ta sinti mucho pa locual cu nos ta trece como preocupacion, e tin mas e gevoel cu ya no ta entrega jaarrekeningen etcetera, siendo cu gobierno mes tin hopi aña cu no a entrega jaarrekeningen, esey ta un excusa pa bo duna placa, pues mi ta spera cu gobierno bin cu mas argumentonan contundente anto e ora pa en berdad nos por tin un bon afronding di e E reunion, Gobierno mes ta den un disputa cu e Saba, nan tin un caso den corte, p'esey nan tabata kier a pospone e reunion, pero nos toch nos a haya awoki nos ta scuchando e, bo ta bisa e e minister cu a pa wak kico por yega na dje pa asina yuda e cuido akinan cu ta sumamente importante den nos comunidad. Mientras tanto, nan ta bisa kinan cu minister pretende pa e jaarrekening ta uno audit y. Audit, audit, audita. Audita, ke men. Y den e caso aki no un simpel jaarrekening, pero esaki ta costa placa y Saba no tin placa p'esey. Dus awoki, des, segun minister desde aña 2017, dus cinco beno pa seis aña caba, Saba no ta entrega jaarrekening. Fi 2017. Awo Saba ta bisa cu si nan a entrega, pero nan no a entrega un jaarrekening Audita. audita. Dus cu, cu un, un Cos cu un- accountantsverklaring. Un firma, hoe is dat, bro? Un codice. A nos ta firma por nada, pero ora accountant mas ama, un guy mane Edson Lopez en ik pon su firma. Bo tin peso. E tin peso, bo tin ku pag'é. Peso financiero tambe. Bo tin ku pag'é, su, su firma bal hopi. Ta meskos un firma di notario. Ken ku ta nos a firma kon un notario firma ta kosta plaka. En todo kaso, nan no ta um, ya rekenen nan sertifiká pa un accountant. I si e kobre bo manda nos un drink tambe. Nos no ta neng'é, I um, esei e um, Esei ta un di situashonnan. Saba ta risibí, si di bèrdat Saba ta risibí 22.5 mion, di kual 18.5 mion ta bai pa trahadó. Ministro bisa ku nan tin ongeveer 300 empleado, esei ke men ku kada trahadó tin un salario averahe di 5138 florin pa luna. Pero kuantu pashènt tin? Pasobra mas ku 800 kual ta hasi ku ta gasta solamente 416 florin pa kada pashènt. Pues un preso den kia ku a hasi malu ta haña mihó kuido ku un siudadano ku sí a komportá su mes i a traha duru henter su bida pa e komunidat aki. Ke men tin biaha bo tin ku pone kos aki den den balans no i pa bo pa bo hasi pa bo pa bo kompará kiko gobièrnu ta willing pa paga. Pa cuida un preso den kia I kiko gobièrnu ta willing pa supsidiá pa kuida un grandi? E kos ta ke koki no ta trese voto p'e politiko. Bo mester zòrg si pa nos grandinan. Pasobra nos tur ta bira grandi, no? Nos tur ta bira grandi. I bo por bo por keda drai bisa yen di kos komo politiko. Kisas no Ursel so, pero otronan tambe ku ta tei kaba. Pero bo por tin ku pone bo kurason einan. Bo kurason mester ta bati p'e koi. Si bo kurason no ta bati p'esei, anteori bo ta den problema. Pasobra nos grandi na dushi hende. Nos tur ta krese, nos tur ta bira grandi. Yega un momento kisas nos tambe por end up ideanan. Bo no sa nunka. I e trabou ku hendenan ke ta hasi, ami ta pècha af pa nan. E trabou di nos hendenan ku ta kuida nos grandinan, e no ta un trabou fásil. Bo tin ku deal ku hende ku ta bon na tino, bo tin ku deal ku hende ku no ta shen por shento na tino, bo tin ku deal ku hende ku no ta lanta for e kama. Tur e trabounan aki ta parti trabounan pisá. Bo ta keda sin lomba, ruman. Despues un par di aña, bo ta keda sin lomba. Tin hende ku tin trinta, kuarenta aña ta hasi trabou aki. I ta hasié ku amor. Si bo no tin kurason pa e trabou aki, bo no ta hasié. Kere mi, bo no ta hasié. Bo mester yega mainta, e ta un alegria, nan ta parti di bo bida, parti di bo famia e hendenan aki ta ora tur dia bo ta topa ku nan. Pasobra di biaha nan famia mes no ta bin wak nan. Imagina bo. Pero asina bida ta. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra apart di, i by the way, Minister Ursell Arends mester a bin awe, e no e no ta bin awe mas, pero mañan si e lo t'ei. Mañan Minister Ursell Arends a konfirmá na nos ku e lo t'ei mañan diesdos ora i mei i akinan e lo splika un tiki mas ariba e asuntu aki i entre otro e diskrepansha ku tin ariba Audit of no audit? Relato financiero di Saba. Nos mester bai asina leu? Mi no sa. E lo bai splica dicon anto e kere asina, si ta ley of si ta un exigencia, etcetera. Nos ta bai keda pendiente pa wak kico ta kico. Pascal, bo sa cu muchanan na Aruba ta score bon, no? Si, nan ta score bon pasobra. Perla Gymnastics a regresá for di nan biahe di Merka. Nan a partisipá ku nuebe mucha den e kompetensia di Rhythmic Art Inventional 2023 na Miami, Florida. Nan a regresá ku diferente medaya. Miguel Arrebola, presidente di Perla Gymnastics, a indiká ku nan a bai Miami ku nan grupo di Rhythmic Gymnatics pa un kompetensia. Aki nan a tene un bon presentashon. Perla Gymnastics ta sumamente kontentu Kada mucha ku a representá Aruba na Miami. Nan a bai nuebe partisipante Miami den nivelnan tres, kuater i ocho i nan a logra gana medaya. Nan tin dos atleta, esta Ariana Cruz i Shaina Toppenberg. Ta yu di Sheldon Toppenberg, tene? Si, nos amigo. Ku ta esunnan mas bieu den e deporte aki. Praktikamente nan ta un di esnan promé ku a kuminsá ku Rhythmic Gymnastics na Aruba. E kompetensia na Miami no ta promé di Ariana Cruz, atleta. El a indiká ku esaki a bai bon. Nan partisipashon a bai mihó di loke nan spera i ta kontentu di tur medaya. Cruz a enfatisá di ta kla pa representá Aruba den e eksterior i ta ta entusiasmá. Shaina Taubenberg, e atleta, a indiká ku kompetensia a bai basta bon. El a stòp un tempu i awor el a kuminsá bèk. E ta kontentu ku su resultado. E training tabata pisá. Tur dia e mester a train. Ounke ke tabata duru, e resultadonan a bale la pena. Si e ta bai sigui kompetí den eksterior, Taubenberg a ekspresá ku e ta planiá pa bai a studia afó. Ya, e tin ku sigui su rumannan, no? Rumannan ta eksitoso studiando afó. I tur kos ta dependé di su plan. Laga nos skuch'é un rato. Lo skucha nan un rato na nan yegada na aeropuerto. Nos ta awe ku nos grupo di Rhythmic Gymnastics ku a bai Miami pa un kompetensia i nos a prester sumamente bon. I nos ta super kontentu di kada un di nos muchanan ku a representá Aruba na Miami. Pa e kompetensia aki nos a bai ku nuebe partisipante, tabata level tres, level kuatro i level ocho. Di aña a bai hopi bon, nos tin dos di nos atletanan Ariana Cruz ku Shayna, Shayna, Shayna Toppenberg, e nòmber sa ta Shayna Toppenberg ku ta nos dos atletanan mas bieu ku nos tin den e deporte i praktikamente nan ta e un di e proménan ku a kuminsá ku Rhythmic Gymnastics kinan na Aruba. Normalmente nos ta purba di atendé diferente kompetensianan internashonal mirando ku e no ta finansieriamente fásil pa nos atletanan, pero e siguiente kompetensia nos tin pensá di bai. Probablemente e aña aki ainda, september, september, october, nos ta bayendo cu Ariana Cruz. Nos ta bayendo un suramericano, nos ta bezig ta wak evaluando e training pa esey y mi ta kere probablemente otro aña juli nos ta bay atrobe. El a bay basta bon despues di un tempo cu m'a stop, mi ta hopi contento cu e resultado cu m'a bin cu ne. Si, e tabata casi tur dia den, no, tur dia di un siman train, anto ya, e tabata duro pero e resultadonan tabata worth it. El a bay better than we expected. Anto mi ta contento di tur nos medayanan. Hopefully fin di aña around October mi ta spera mi lo por bai e Sudamericano di Rhythm Gymnastics na Cali, pero nos mester wak con e aña ta core. E trainingnan pa competencia ta hopi pisa, vooral pa ami cu Shayna dor cu nos esun mas bieu, it's like casi tur dia den siman, anto dor cu ta hopi calor e ta hopi, it's really draining, pero nos a traha hopi duro and it went really good, dus nos ta contento. Really good. Tienes bi? New generation. New generation. Call by really good. Nos a dal na español tempo ya. Awor a dal na ingles. Ingles. Chanta papi ingles. Papiamento tu ingles. Pero en todo caso, saita eh, pa bien na e grupo aki ku ta um, demostrando ku nan ta sigui pusha pa nan deporte. Ku ta importante. Nos mester tene mucho nan ki um, bezig. Awendia asina kos ta bai tene tur bezig pa asina evita ta kai den rumbo robes. Um, di otro informe, nos sigo menciona aki nan, e parte final ki kaba ku e mi se wak e video ki pa mi, mi mande ki nan den pura pa pa Benny. Pero den oranan di djadumingo mardugá, un ladron a disidí di kòrta vários pida di e yerba sintétiko, yerba artifisial, ku tin na e pafó di edifisio di patio. Esaki a sucede rond di tres or di mardugá. E ladron a bai ku vários kantidat di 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 pida tapijt of yerba, yerba artifisial, um, i laga otro pidanan pa asina e bin bek i buska nan. Mirando ku monitoring di kamera a mira e situashon, e no logra di bai ku e pida ku a keda atras mirando ku a hinka esaki paden. Si bo persona ta rekonosé e ladron aki, sea asina bon di tuma kontakto den forma anónimo ku Recherche na 597 32 50 abo por yama tipline 11141. Bo ta mira e imagen aki di e, e ladron. Men, awendia hende ta horta kiko ku ta i den e kaso ki hasta tapei ni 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 yerba artifisial bo por laga paso e akon gai bin horte asina aki hermano kamera tin bo gara djatras. Tu manera. Djatras nan a gara bo aki. Anto awo henter pueblo di mira bo ta horta tapijt no ta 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 Dilanti me no? Y na me lastre bai cune y e e pide cu e no a bai cune el a pone cla pa bin busca bek anto en yega ainda ruman polis ta warda bo bin busca esun cu bo a laga atras si bin busque nan tin un ontvangstcomite pa bo pa warda bo bin busca e pida. Tapijt ku bo hòrti nan. Paske nan ta reakshoná masha pisá mes bisa ki nan ku, por ehèmpel, nan ta nan ta haya ku ta un ridikules pidiendo jaarrekening di Saba ouditá. Anto den e kaso aki pasobra Selimar ta haya plaka sin jaarrekening. Esei ta reakshon di hendenan. Tambe esun di Free Zone nan a duna dies aña di di dispensashon. A entrega nada. Dies aña ta haña subsidio sin entrega jaarrekening. Awor. Inaseptabel. Esei mes, ora ku minister bisa no ta aseptá Saba, anto e pregunta ta dikon a aseptá di Free Zone si? I di Selimar aparentemente. I Selimar tambe tin jaarrekening. Of hopi aña sin jaarrekening. Well, esei ta reakshon ku nos ta yama. Pero mañana nos lo tende ora si ta bèrdat esun di Selimar i si ta bèrdat esun di di Free Zone. Kora bon, Free Zone e persona ta konsehero di ministro. E ta e ta e ta rònt di nan, e ta manera Patrick a bisa ta doño di rais. E ta un hende ku ta stroba hopi desaroyo na Aruba. Loke mester desaroyá mes ku ta free zone e no ta desaroyá. E tin tempu p'e. E tin tempu p'e. Free zone ta morto. Esei bo tin ku desaroyá. Kualke hende ku tin free zone na bida ainda, nan ta bisa bo. Kualkun dje komersiante grandinan eksitoso ku tin ta handle free zone, laga nan bisa bo kiko nan ta pensa di Greg Peterson. Anto e e e loke si e ta hasi ta stroba desaroyo importante di nos pais. Tempu ayá Mike manda tin miedo di. duna ok pa un proyecto pasobra e tin cu wak si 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 Greg ta di acuerdo. Mi a bisa, well, pone Greg sinta na bo stoel. Asina mi ta ta bisa Mike man, cu tur respet. Mi a bisa, laga Greg goberna e pais anto. Awor aki bo ta mira cu ta desaroyo ta worde stroba, pero basta tin su long su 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 lens largo pa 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 saca pa di parha. Esey si ta campeon. Tristo bo sa, tristo. Apenas dos or mas un minuut akinan den studio di Enfoke. Ta ora di bai kas, ruman. Well, mihor nos bai trempan awe, paso mañan nos bai kas, paso mañan nos prepara djawe kaba, paso mañan minister Ursel Arends ta bin su prepara su preguntanan p'e pa nos pa nos check kuné kiko ta kiko Hulandesnan di what is what akinan ku gobernashon i kon kos ta bayendo riba nos pais. Awe ta djamarsu? Awe ta djamarsu, man. No tin chunchi wero, man. Trankilo. No tin chunchi. No tin chunchi. E oyente nos ta konsiente ku tur merdia bo tin vários opshon unda pa sigui notisia di serka. Di kurason nos yama bo danki i nos ke bo sa ku nos ta gradisí ku tur merdia bo ta ei klabá manera bolo pretu na bruid aki na Enfoke. Maña merdia nos ta ei atrobe n'e mesun ora, anto n'e mesun emisora. Te mañana.